gagana o le taeao. O ave o le la ua punitia fo'i i puao. E sau malu e faasusu i lau o laau. Sasala le fuga laau matala uao. Leitio fo'i Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le tala lelei ua soo ai nei Samoana. Lisiti taufao le sua malie o le vine ula. Mafaufauga o le lupeluga o le moso oi pula. Le laga ali ua puaina mai lona malogi. Le aso fou ua foaina i le Samoa moni. Leitio fo'i Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le tala lelei ua soo ai nei Samoana. Le sau o le taeao mou malie i mauga. Le aso fou na valoia i mafaufauga. Le viiga ua faafo'i atu i le matai. Tagata soifua ua olioli ma faafetai. Leitio fo'i Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le tala lelei ua soo ai nei Samoana. Leitio fo'i Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le tala lelei ua soo ai nei Samoana. Ia, malo le folau manuia Samoa, faafetai o lea ua aulia mai ma le manuia lenei aso Faraile. Ia, o lea ua matou i ai i le faaiuga o le vaiaso, aso 16 o le masina o Oketopa, ia e talitonu o lena foi ua aso Toonai. Ioe, agai atu nisi vaega o le lalolagi i le Aso Toonai, ioe, i le atu Samoa, Niu Sila, o Ausetalia, a o lea faatoa i ai matou i le aso. Pei e foliga mai e ulivaa lenei itu lalolagi i le faataamilosaga, ioe, o le kalena, e pei e muliai lava mea uma, a oo foi i ni tala feaveai, ia pei e mulimuli lava ona oo mai foi ia i matou, ia ona o le fesuiaiga o aso o le kalena. Ae ui o lea, matou te faatalofa atu Samoa, ioe, faafetai i le Atua, ia ona o lo outou soifua laulelei. Malo le folau manuia, ia o tatou agai mai foi i lenei manuia tele le weekend, ia i tatou o lo o mafai ona mafuta, ia ma faafogafoga mai. O le aso 16 o le masina o Oketopa, ia toe 14 pe toe 15 ni nai aso, ia ona tatou faatofa atu loa lea i le masina o Oketopa. I lenei lava atunuu, e uma loa Oketopa, Novema, o Novema e i ai le aso e taua e faaigoa i lou igoa, le aso e taua o le Thanksgiving Day, ia po o le aso faafetai. A maea loa la le aso lena, ia e uma loa le aso faafetai o le mea faitau, faitau ia le Kerisimasi, faitau le tausaga fou, ia uma ai loa ma le ata tatou taai fala o lenei tausaga. A o le mea la lena a o le i maea atu lenei masina o lea ua afa le masina, tea ma le afa o le masina, e tatau ona tatou toe tu ma toe vaai o le a le tatou faigamalaga umi o lenei tausaga e matautia ia e mea o lo o tulai mai. Faitau afe, faitau miliona tagata maliliu ona o le faamai. Ae tatou te faafetai i le Atua, e ui lava ina faitau miliona tagata maliliu, ae silia i le, ioe, faitau miliona, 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 e aofia ai ma lou soifua, ioe, ma sou ola, o faatotoe pea tatou e le Atua. Viiga lea foi i le Atua, faafetai i lenei aso, matou te faatalofa atu ai Samoa ia te oe, ioe, e faatalofa atu i le lauao sinasina o le tatou atunuu, o e o lo o faia le galuega o faiva e tapuaia ou faiva Samoa i so o se tafa o lenei kelope, ia o lo latou tiute ma o latou faiva, ia o le ula o le po, o le fala ma ula le mulila, ia ma taputapuai, ia a o alofaiva ana tama fanau, e le gata i totonu o lo tatou tofi Samoa, ia ae faapea foi i so o se tafa o lenei kelope, ioe o lo o mafai ona faafofoga mai ai, ia ma tatou, a o le mea sili lea ona taua, ia o tatou iloa, ioe, o le mea sili na faia e le Atua mo i tatou, o le a le mea sili? E le gata o le faaolataga na faia i le 2100, silia ma le 2000 tausaga talu ai, lona uiga ua leva ona faamanuia i tatou e le Atua. Tatou te le toe, ioe, tau tatalo ia faamanuia, ua leva ona faamanuia mai tatou. E i ai la lenei aso, ioe, o le aso e faailoa ai o le manuia o oe ma a'u i aso fai soo. O le mea lea, tatou te faafoi ai le viiga i le Atua ona o lana tausiga ma lana taitaiga ua e mafai ai ona e ulufafo i feau ma galuega, e ulufale, ioe, tatou te faafoi le viiga i le Atua. Ia o le faatalofa lea, faatele foi ni tala faatalofa pe a maea, ioe, le faitauina o na afioga ma se tatalo, e pei ia ona ou fai atu, e le mafai ona laaloa le tautua seia vagana ua tatou afe i lo tatou Matai Sili, tatou te faanonomanu, ia auā o ia e manuia ai o tatou ala uma. Tatou ave se pese lea, ia ona tatou agai lea tatou talosaga. A pese vai tafele fifilemu e lutia nei i le so i le olaga nei ou te molimau pea e lelei, e lelei le Alii, e lelei le Alii. Tatou amata i le upu a le Atua e taitai ai le tatou folauga o lenei aso, lau tusi o le Salamo. Maua se upu e taitai tatou le lau tusi o le Salamo e 30. Lau faitauina, ioe, lau le faitauina uma ona fuaiupu, a na o le tolu nai fuaiupu ou te faitauina, ia, e amata ai tatou ma le tatou savaliga o lenei aso. Fai mai le lau tusi o le Salamo, Le Alii e, ou te vivii atu ia te oe, auā ua e faaeaina au. Ua e le tuuina atu au i e ua ita mai ia te au, ia latou mitamita mai ia te au. Le Alii e lou Atua, na ou alaga atu ia te oe, ona faamaloloina ai lea o au. Le Alii e, ua e avae ia te a'u a i le tuugamau, ua e faaolaina a'u, ni ou alu ifo i le lua. Salamo Tavita. Salamo o le lautusi e 30, ioe, na tusia, tasi lea lautusi na manino ma mautinoa na tusi e Tavita. E ui ina o tatou manino e eseese toatele isi tusitala o le Salamo, ia ae pei lava ona ou fai atu, ua tatou, lau, tatou talia lautele lava o lautusi ai o le Salamo, o Salamo a Tavita. Tasi la le Salamo, na tusia e le alii o Tavita i lona lautusi e 30. O i o loo faamatala tasi lea vaega a tatou silasila totoa i le i uiga o lenei tagata o Tavita. A oo ina complain ia pe faitio o Tavita i le Atua, e maniti o tatino, ioe, pei ia o la e fai i le isi tagata ola. A oo foi ina ole manaomia le fesoasoani e puipui o ia i ona fili, e faapena foi o upu e gata ai upu o le gagana e saili ai Tavita i lona Atua pe a fia maua, ioe, le saolotoga mai ona fili. Lau tusi lea na tatou talanoa nei i ai, ua oo iā Tavita le loto o le agaga faafetai. Aisea? Ua faasaoina, ua faaeaina. E le gata la ina ole i le Atua o le mea e manao ai, ae a oo foi ina faatino e le Atua le manaoga o Tavita, o upu e gata ai upu, ioe, o mafaufauga e gata ai mafaufauga, ioe, o tala ma upu e gata ai, e faafoi ai le viiga o le Atua. Tasi lea mea e taua i le soifua ma le ola o lea tagata o Tavita. O le la va ma lona Atua, e pei e tau le popoi ai ana upu i isi taimi, e tau maniti ai o tatino pe a tafaitau atu, ae o le a le mea o lo o faamatala mai ia te oe ma au? Faamatala mai ia te oe le va lea. Le taua o le va fesootai o le Atua ma lana auauna filifilia. E talitonu le tatou polokalame, e moomia e tatou le va lea fesootai ma le Atua. A oo ina lelei lo tatou va fesootai ma le Atua, tatou te mafanafana i so o se taimi. Taimi e lutia ai ma oo mai tiga, ioe, e tatou te manino le mafanafana ina ua lelei le va fesootai ma lo tatou Atua. Aumaia Tavita, ioe, ia fai le va fesootai o Tavita ia te oe ma au, a oo ina o tatou ole i le Atua, ave i ai o tatou, e ave ma le agaga le mafaufau atu. Ae a oo foi la ina tali mai le Atua, pe tali mai nei taeao, pe tali mai po o afea, e le o se mea lena oe ma au, o le tatou faatalitali i le tali a le Atua. E pule le Atua i lana taimi e tali, a o le mea tatou e fai, faafetai i taimi uma. Faafetai po o le a, pe tali mai pe leai, faafetai. Aisea? So le lea la e tatou te feala i le taeao, faapena foi ona oso ae le la ma goto atu. Leai se taimi o tatou feala ae, ua le oso le la. Ioe, leai se taimi ua tatou momoe i le po atoa, ua 24 itula ua le oso le la. Aisea la e le faafetai ai le tagata? Le uiga na o le Salamo o Tavita, le lautusi na faitauina, faafoi e Tavita le faafetai i lona matai. Talitonu foi Samoa, o le alafua lea o faataoto mo oe ma au, le Atua lo matou Tama, faafetai. Faafetai i lou alofa ma lou agalelei faasoa, faafetai i au afioga o lau upu, lou ulua va fesootai ma lau auauna o Tavita. O le auala lea ua e faamatala loto ia i matou, e taua ona o matou ava ma mata'u ia te oe, ona e tausia lea o i matou i o matou ala uma. Faamanuia i lenei aso, o a fuafuaga ma tapenaga i lenei weekend seia oo i le Aso Sa, tatou ma lau afio faamagalo i matou uma lava. I le toto paia o oe Keriso, le Alii ma le Faaola. Amene. E ola ai e fai. Yeah, can you start from the top, please? Ia, faafetai i le Atua, ioe, muamua ona tatou ave le viiga i lo tatou Matai, ia aua lana tausiga, ioe, tausi oe, tausi au. A na le tausia oe, a na le tausia au, manu ua alu tatou i le Koviti, a, ia o le mea sili lava lena, ioe, e le tatau lava ona tatou laaloa, tatou fesili i le na faia i tatou, ioe, aumaia foi le toafilemu. Se i ou faatalofa atu i nisi o mafai ona mafuta mai, ia Poto Lilomaiava, Matuasa Matausa Smith. Ia, faafetai Poto, malo le mafuta mai. Talapili, Soli, ia, malo, faafetai. Fai ane se tatou meaai o le afiafi, ioe, faamolemole. Maina Faiai, ia, talofa faatonu, manuia le polokalame, faafetai Maina, sia ua maea feau o lenei aso, manuia le weekend. Fale 3, talofa Fale, o a mai outou, o a mai oe ma le nofo alo, ia alofa atu mo oe ma le fanau. Ia, mafuta mai foi si ou afafine lea, Lisa Tautolo, Su'a Tautolo, ia, faatalofa atu foi, alofa atu mo oulua, ia, ma le fanau i ina i North Dakota, ia, alofa atu mo outou uma lava i lena vaega. Ia, mafuta mai foi le failautusi, ioe, o le vaega supporters, ia, group, a le FAST Supporters Group, ia le tamaitai o Lavania Binder, ia malo le onosai, faafetai le ioe faatoatoa i feau faigata, ioe to tiute ma tofi, ia ae o le mea ua tatou ofo i ai mo se leleiga o se mea atoa. Faafetai tele Lavania. Faapaia Daniel Toleafoa, malo faapaia, talofa lava. Malo lava, manuia le tautua i lenei aso. Ia, e faatalofa atu foi faapaia, faafetai le feiloai mai. Ia, Vera, ioe, faiai le tafaoga ae toe foi, ioe, i le mea o lo o i ai o outou aumau ai. Faafetai le feiloai mai Vera, alofa atu mo oulua ma tamaiti. Ia, mafuta mai foi si au lea Fatilua, Mataafa, ia, malo, malo le mafuta mai, manatua le tatou fono i le Aso Sa, faamolemole, Mataafa, ia, faafetai le mafuta mai. Mako Moagututia Kakopau, malo Mako, ia, faafetai, faatalofa atu lau susuga, ia, mo le polokalame i lenei aso, faafetai foi le feiloai mai, talofa lava mai Sydney, Australia, ia, F Lave Tili. Tinifu Onesemo, talofa, Nifu, lau susuga Sua, ia malo, talofa lau susuga i le Tuilaepa, lenei foi aso, ia ua aulia manuia. Tuanai ia Tuvasa, ia ma Tuvasa ua le afe se Atua o le la i le soifua ma le ola. Faafetai mo le faataunuuina o faiva o lenei aso. Manuia tele lau susuga faapea le faletua. Faafetai tele, ua tuai na tatala nei sa Sua, ia se i e oo mai, ia pe oo atu foi le manamea, ia ae sau i nei e faitau le tatou Tusi Paia i se aso. Ia faafetai le mafuta mai ia te oe le uso. Faletolu, lea e manuia, ioe fale, ia oa mai si toeaina, ia alofa atu mo outou uma. Faapaia Daniel Toleafoa, ia lena o lo o mafuta mai i Melbourne, Australia. Lorena, oh, Lorena Schuster Taulapapa, good morning from Sydney. Manuia le polokalame, malo Lorena, oa mai ia le toeaina, ia alofa atu i si ou uso, faafetai le mafuta mai i lenei vaega o le aso. Ia o lea ua aso Faraile, ioe, ua oo mai foi i le taimi foi lele ua fiafia le aufaigaluega ua mapu mai i galuega, ia ae nisi foi o lo o faaauau pea e usu taeao, faigaluega i le Aso Sa, ia o tatou lava le soifuaga ma le ola i fafo nei, ia e le faailogaina, e pule le taimi iā tatou. E tiga le faalogo atu ua matua le fia fai mea lava, ia ae a fai mai lava le vae o le uati, ua tatau ona nofo i luga tatou. E faapena, ia e lelei lava Samoa. Lelei lava Samoa ia a leai lava se, ioe, se meaai o le aso, ioe, faataga savalivali atu lava i autafa i le isi aiga faataga talatalanoa ai lava, ia ma tausami atu ai i ina. O le olaga lena o tatou e tele ina, ae fai soo loa lou ai i le fale o le isi aiga i fafo nei, e te toe savalivali atu i le isi aso, ua u mai autafa. Ioe, e pena, aisea? Leaga o le mafaufauga lava o nei atunuu, o tupe lava mea uma. E faatolu loa ona ou ai i le fale o lau uo, ioe, e ta te toe alu atu i le aso lona fa, ia pe ua le faalelelei mai le pupula, ae le o lata uo o lona toalua, ioe. Ae le mafai la ona tatou, leaga e faapena uiga e mafua i tua o tagata ma i tatou o lo o nonofo i fafo nei, ona o tupe lava mea uma. Fai mai le tala le ote a le isi loomatua, sole, e vai e oo lava i lou nofo saofai i le faletaele, ioe, e totogi foi le tupe e faatau ai le pepa o le faletaele. Ia manino foi la ia i tatou i fafo nei, e faapena le uiga, ioe, ma lenei mea tatou te ola ai, e le faigofie. Ia, ano maia, se i ta faalautele atu le matou faatalofa Samoa ia te oe, faatalofa atu i le suafa manumalo o le tatou Alii Faaola. Ai se mala fafo. Tausangi mai o manu, manu e o le vave ao. I le manogi, manogi o funga laau. Sa o su'e masaili, aua sa fai o la'u miti. Mo o mo o gae le agaga, fia vaai o alofaaga. Ua miti ia e le la, le sao ua ave a mao. E maligi loi mata, tau lava ina o te patu. Susana oi vanu, fahali mai a o sou manatu. O o iai se isi, se tasi ua ave a masuiti. Ua miti ia e le la, le sau ua ave a mao. E maligi loi mata, tau lava ina o te patu. Susana oi vanu, fali mai a o sou manatu. O o iai se isi, se tasi ua ave a masuiti. Sa o su'e i le vamaoa, pe maua ai se tonu atoa. Ae tali mai atu mauga, tole o mafaufauga. Sa o su'e i le sami loloto, filemu ai o lou loto. Ae tali mai e leai, ua tumu i afeai. Ua miti ia e le la, le sao ua ave mao. E maligi loi mata, tau lava ina o te patu. Susana oi vanu, fali mai a o sou manatu. O o iai se isi, se tasi ua ave a masuiti. O o iai se isi, se tasi ua ave a masuiti. Siufoga matagofie tama matutua o le musika. Tusitala Band, ia, o le aualii na, ioe, pei o lata tupulaga tonu ia, ia lona uiga ua faasolo foi ina matutua. Ae le mafai lava ona galo matagofie o siufofoga, ia o lea foi au faaili i nā ona pō ma nā vaitaimi, ia a o talavou lava le soifua, ioe. Lea ua tulai mai le tatou taimi, 51 minute tea i le itula e 4, lona uiga toe 9 minute ona ta lea o le itula e 5 i lenei vaega o le lalolagi, ia e pei ona matou tautuaina atu ai lo outou paia ma lo outou mamalu Samoa, pei ona ou fai atu mo i tatou uma lava e le i oo mai i Amerika, ioe, o lo o mafuta mai i nisi vaega o le lalolagi nei, Ia, o lo o faapena, o lenei o le matou ofisa e le mamao ese ma le sami. Ioe, o le aai lenei matou te i ai e faaigoaina o le Matafagaumi, ia po o le City of Long Beach i Los Angeles, California. Faapena la o le mamao atu matou pe a e tago e silasila ae i le aai lenei, e toeitiiti lava tele atu Long Beach i luga i lo o Savaii atoa ma Upolu. Ioe, i lona fua faatafafa o le population o, ioe, o lenei aai lava, na o le aai lava o Long Beach, ia, e te molimauina e faapena, a faapea o faafogafoga mai i latou i inei i Amerika, ia e faapena lona fua, e fua i ina le tele o lenei atunuu ma lenei laueleele. Ia, e le pe 5 minute e savali atu ai i le matou ofisa nei i le 10, ia na i le Cal State University o Long Beach, e pei o i ina e iloa ai lenei aai, ia pe a ma le 10, 15 minute e alu atu ai lau taavale i tai i le matafaga i le mea o lo o i ai le vaa lena ua taua o le hotel o le Queen Mary Hotel. Ioe, e pei o le vaa foi lea sa faaaoga e le atu Europa ma Amerika ioe, i ona tagata. Ia le tama la lena a e tago e sue ma kuko lau tala lea e fai atu, ia e i luga, a le o le top 5 o le top 10 le hotel lea, ia i le mea foi lele e tau o le, ioe, agaga leaga. Tele mea o le, e pei o le tala foi ia e i tua tonu o le vaa. Ia e e tele lava ina ou alu i ai, ou te le i vaai lava i se mea, ae tago e saili, ia e faapena uiga, ia o ai la se isi a fia moe ai. Ona sao ai lea o le tala a le loomatua, ioe, e e le loomatua. Te i lona toeaina fai mai le loomatua, ua vaai atu i le faitotoa o lo o tu mai le aitu. Fai atu le toeaina, a foliga, foliga, fai mai le loomatua, tailo, te le iloa lelei atu, te vaai atu e sau solomuli le aitu. Ioe, na o aitu o mai solomuli, ia e pei e faapena uiga o le hotel lea. A e saili ona e talitonu ai le lau tala, e i ai agaga leaga, ioe, faapena, ioe, mo lo outou silafia, a e agai mai la i Amerika, manaia lou alu e totogi ai sou potu, ia se i vaai pe e te vaai ai se aitu, ae a faapea uma lava pe lua tolu e te moe ai e te le i vaai se mea faapena, ia na e sau lea vaai au, a e vaai lava ia te au, ia ua e vaai foi i le aitu. Ua 54 minute e tea ai le itula e 4. Aua ne i galo, ta le itula e 6, ia i matou i nei o le ta na o le 3 i Samoa, ia o le a maua ai foi ia se feiloaiga ma le susuga i le Laauli a le Malietoa, ia po o le afioga i le alii faipule mai i le itumalo faapalota. Manatua foi e le o toe i ai se itumalo faaalaalafaga ia i le itu faapalota o le itumalo Gagaifomauga numera 3, ia pe a ta le 6, le 6 i inei ia matou, e a maua ai se taimi e faatalanoa atu ai ma le susuga i le Laauli a le Malietoa. Ia usi mai lau faafofoga, ioe, fai ama ta atu se pese, ia, aua lava lau faafofogaaga ma faanofogofie ai ia lau faafofoga mai Samoa. Ina foi Salafai lau motu, te pai le tua sivi o polu pe o te iloa atu, he lau la au lea o le nonu. E o le la au e sua mai, pe o le suka mai si. se feau se au nei paʻanga. Avatu ia lau mea ai, ma se e malolo ai, ma mapo i whanua, ai so ia e te fetalai. Se mai dale i tō whaau, tini leo ti ele nganue. E ngalo aua mea whawhia loto. Te manatu a lau masani, te ele i le whakamatagitagi e tō whaau. Mea lau pele tō tasi. Say my darling to whaoi, tini leo ti ele ngalo. Le ngalo aua mea whawhia loto. Te manatu a lau masani, te le i le whamatagitagi e tō whaoi. Ia lau pele tō tasi. Ia, faatalofa foi nisi ua mafai ona feiloai mai o Hana Autagavaia. Ioe, matafaga umiumi, ia, e mo'i, ioe, pei o le igoa lena o si o matou foi sisi, Faapaia Daniel Toleafoa, stay safe, same to you. Seki mai le polokalame, ia lelei, faafetai Faapaia, ia o aitu o le mafa. Ia, leai o le tala sao ni te fuafua ta faapea se tala fatu. If you really go and have a research on it, research, and then you will see where I'm coming from. Le hotel, what's the name of the hotel, Danny? Queen Mary. Queen Mary Hotel is one of the haunted hotels in the world, right? Yeah, see? Ai alu e kuko nga e kat kongwele lau kala e se le se lau tala le fai atu. Ioe, a e sau la i nei, a e alu la ia le fai ai sau potu, ia na lua feiloai le ma mea ia o te faamatala atu. O lea ua fia, ua tasi le minute tea i le itula e 5 tala peili, Aso Faraile fiafia, Aso Faraile manuia, ioe, viia foi le agalelei ma le alofa o le Atua ona tatou toe aulia mai ia le aso mulimuli o lenei vaiaso. Malo, faafetai tala, malo lava le soifua, faifaimalie le weekend tala, ioe, ai lea lava e le i iloga na alu ese le faamai ma tatou. O lo o, o lipoti ananafi o lo o faailoa mai ai, e le o, e le o alu i lalo numera Amerika, ioe, o lea aemaise lava i le aai o Texas, ia, ma Florida, pei o laua lena o lea 33 setete o Amerika, ia, lea ua pei ua toe agai i luga fuainumera, ia, o le Koviti. O i nei foi i Los Angeles ma le mea o lo o matou o tautua atu ai, e le o tulaga lelei foi pe a fua i fuainumera e ui lava, ona e ta te le o vaai tonu po o fea i tagata e mamai. E, o le matou foi neighborhood, ia, ou te le o vaai atu lava, ioe, o lealea mai se mea, a mea e faailoa mai, ua mamai le matou, ia matou neighbors, e pei o le mea lena e taua ai. E pei ona ou fai atu, e vevesi mai lava le lalolagi ma faapea mai, o Amerika, faitau miliona, faitau afe, a ta faalogo atu foi i news mai Samoa, ioe, pei e malie, a faapea o lea e te soifua i Amerika, e te talitonu foi la i lau tala, atonu e te faaluaina lau tala, e leai ma se ga, ta te vaai atu lava e vevesi mai le au kolegi, tumutumu mea, sorry, e matua paso lava lota mafaufau pe faapefea ona faatulaga nei mea, ioe, e alu i luga fuainumera, ia ae o faatasi ma mea tumutumu, lea ua tatala matafaga ma mea uma faapena, ia, ou te le iloa faamatala, ioe, ae lelei lava, ia, silasila ane oe Samoa, ia, po o le a le faitau mai. Pau lava le mea e te mautinoa ai, ua e vaai mai ua le toe nofo atu i luga nei, 5 loa ni vaiaso i te vaai mai e le o toe nofo atu i luga nei, lua lava la mea e te faatalitali i ai, ioe, o le faalogo mai ua alu atu ua mate, ia, ma lau faafofoga mai, ia, o lo o taoto i le falemai i ni nai masina po o ni nai vaiaso, pei e faapena le uiga o lenei olaga o lo o tatou, o lo o e soifua ma tatou ola ai. Talofa atu Tupuola Viliamu Eli, talofa uso, ia faatalofa atu, ia manuia le tautua, alofa atu i lo outou itulagi, faapena foi ia te oe le uso, ioe, tamaiti o le Laumalili, malo faafetai le feiloai mai, Pani Soia, ia lena Niko Kalolo, malo Niko. O le aso Faraile, o le aso a o tatou laiti foi tatou, e pei o aso nei e ta te usu i le galuega, ta te faa, ioe, tuai na oo i le fale, se i sui laei, ia, sue le mea e ona ai, ioe. A o lenei la ua faasolo ina tatou matutua, tatou inoino lava i le tupulaga pe a tatou vaai atu pe ua, pe ua agai mai faapena a sauni laei ma sauni o e tafafao, ia na te i lava lea pei ua eleele atu ai lota loto, ioe, ma ta fai atu ai, soia le faia na amioga, soleo a e faapea ma faapea, ma le le iloa e le tupulaga, ia, e matua pulu salalau foi lava le mea a o pei o i ai tatou i lea tulaga. O le mea la lea, e lelei lava lo tatou tilotilo, ioe, sa tatou ui uma mai ai nei mea. Manuia le weekend, manuia, ioe, aua le sigi fai, ioe, faifai lamu fai mai le saiga, ina ne i faasaga mai le weekend soona tafai se isi, ia, ona o lea e vevesi le faamai, faapena uiga, ioe, faamanuia atu le weekend ia i tatou, ioe, manuia foi le tapenaga faapusa, ioe, ma tapenaga o le Aso Sa ia te i tatou i Niu Sila ma Ausetalia, ia pei ona ou fai atu, ia, o lea faatoa oo mai i matou i le Aso Faraile, ia, o lea ua tea le fia, tea le 5, tea le itula e 5, lona uiga, o lea ua manava le tele o galuega ua agai atu i maota ma laoa le toatele o i latou, ia, o lona uiga ua fai foi si fufusi o luga o le freeway i le taimi nei, ia, ona o lea ua agai atu ia tagata galulue e foi atu, ioe, i maota ma laoa. O le mea sili ona taua, faifaimalie, ioe, a o faafogafoga, faifaimalie le sa i luga o le auala, ua tele le mau faalavelave tutupu mai, ioe, ae tele lava i le tupulaga, tele lava i le tupulaga. Aisea? E fai si masau o le mitavale, ia, e lelei lava la le mitavale o le tupulaga talavou, a o le mitavale atu ai lea ma, ioe, ma si tamai toeaina ma si tamai loomatua, ia, o le mea sili lena ona le logo lelei, ia, aemaise lava i lenei vaega. O lea ua tatou agai atu i le faaiuga o le tausaga, toe 2 nai masina, ia, ona tatou agai atu foi lea i le faailogaina o le Kerisimasi ma le tausaga fou. A o tatou i ai i le masina lona 10, a e toe tu ma e toe tepa i le amataga, oka oka e se nenefu o le channel a tatou i lenei tausaga. Oka oka e na o mea e oo mai o le faanoanoa, o le tagi auē, e le gata o le faamai e matautia ua aafia ai le lalolagi atoa, a ua le faitaulia foi le palasi ai o le tamaoaiga o lenei lalolagi. E le o fua tasi i se atunuu e tasi, a ua aafia ai le lalolagi atoa, e oo foi i lenei nuu o Amerika, ae lea lava e aumai le lipoti a e faafogafoga, e le o iloga ona aafia ai Amerika i lona tamaoaiga. Ia ou te le iloa pe faapefea ona fai lena fua faatautau. Ia e pei o lipoti mai news ma le faitau atu newspaper, e tulaga faapena e le o iloga ona aafia tele. Ioe, o lona uiga, ia, tailo i ai. A o le mea moni lava ia, e faaletonu loa le economy o Amerika, faaletonu foi le lalolagi atoa lava. O le mea lena e tatau pea ona outou tatalo mai mo lenei atunuu, ia, se i soia fai le mask ma fai, aua a tupu pea ma tupu pea le mea o le maliliu ma le o tagata ma le aafia o tagata, ia e faasolo lava ina le faataga le vaalele e alu atu i Samoa, ma le mafai ai ona o atu tatou lea e agai atu i Samoa i le Kerisimasi ma le tausaga fou. Tatalo mai mo i matou, ia aua ne i o matou pesia i le faamai, ia a outou faafogafoga mai i lenei vaega o le aso. Ua 7 minute tea le itula e 7, ia vae foi tatou foi se pese. Le alofa e le uma, e te upea mo oe fuma ua gata ai o'u mafaufauga. Arasi mai Lepanona, o oe o le maamora i la manaia pei o le penina. Tatala maia le faitotoa, ia ilofuga e sou alofa atoa. Ua pei ita o se pologa, ia ilofuga e sou alofa. Le tupu o Solomona, valea i le alofa se eva ma le tupu na ia faapologa. O nisi na mea taua, ia manatua e i taua, ia faavae i le alofa mai le Atua. Tatala maia le faitotoa, ia ilofuga e sou alofa atoa. Ua pei ita o se pologa, ia ilofuga e sou alofa. Tatala maia le faitotoa, ia ilofuga e sou alofa atoa. Ua pei ita o se pologa, ia ilofuga e sou alofa. Tatala maia le faitotoa, ia ilofuga e sou alofa atoa. Ua pei ita o se pologa, ia ilofuga e sou alofa. Tatala maia le faitotoa, ia ilofuga e sou alofa atoa. Ua pei ita o se pologa. Siufofoga matagofie o le susuga ia Galumalemana Tenari Tautua, ioe, pei ona i ai nisi o ana faatuga tuai, ia aua lava le faanofogofieina o le soifua ma le ola i lenei vaega o le aso. Ia, mafuta mai foi i si ou uso lea Lio Setu, Togiaso Lio Setu, ia malo le tauatai i lenei foi aso feagai ai Tuilaepa ma le, ioe, logologo puialiiina o si o tatou atunuu e ala i le polokalame. Alofa atu, ioe, faamanuia foi, ia, i le uso ia Lio Siosi Samoa. Ia, ua fia le matua o le toeaina Lio, ia, o si o matou uso o lo o nofo mai lo matou aiga i Paepaetutu i Sapalii i Savaii, ia, lea pei o lea ua faailoa mai, ia, faamanuia atu lou aso soifua Lio, ioe, talosia ia, ia agalelei le Atua, ia, ma toe foai nisi tausaga se tele, ia, ua lava le feagai ai, ia, a o e faamuli mai ma tausia lo tatou aiga i ona vaega uma, ia, agalelei le Atua ma faateleina saga foai nisi aso se tele. Alofa atu ia te oe ma le tausi, ia, tainane le nofo a alo. Se taimi, ia, ona avatu lea o se pese e faamanuia ai lou aso soifua. Faatalofa atu foi i nisi o mafai ona feiloai mai, malo, malo le saasaa. Aua ne i galo lea na ou faailoa atu o le itula e 6 o le a ma talanoa atu ai ma le susuga ia Laauli le Malietoa, ia se i o tatou fesili foi i ai po o le a se tulaga o oo i ai i lenei vaitau ia o tapena mo le faiga palota i le tausaga fou. Ae pei ona ou fai atu, i lenei lava atunuu, o lea foi ua tapena faiga palota a lenei atunuu o Amerika, ia agai atu ai i ona territory, ia i Amerika Samoa, ia Faigamalo Tutuila ma Manua, o Guam, Puerto Rico, what else? What else? Territory of... Yeah. Ia, na, se i o lea fai mo fesili i tua i si au uo lea ma te galulue, ia, ou te le o manino po o a isi territory o le atunuu nei. Ia, e faapena le uiga o Amerika, o le taimi e fai ai ana faiga filifiliga, ia e aafia uma atu ai lava ia vaega ia ua taua o nationals, territories of America. Lea la i ai le tatou faigamalo Tutuila ma Manua, aua ne i galo, mo i tatou uma o alaala ma nonofo i le aai o Carson, ia po o le aai o Kasone, ioe, e i ai le sui o le tatou atunuu, le tamaitai o Anna, Anna Meni, o le tamaitai e sau mai Lefaga, ia, ma Sapapalii i Savaii, ioe, ia, o Lufilufi, o Fagatogo i Tutuila, ia, o pei o ituuma o si tamaitai. O lona tinā, ia, o le Sapapalii ma le Lufilufi, o si ona tamā, ia, o le Lefaga. Ia, a faafogafoga mai la oe o lo o e nofo i, e matautia le lekoti e, pe a i le tamaitai i le aai o Carson, e le i ai lava se meia fafine, po o se meia tamaitai, po o se meia tinā muamua i lea aai talu mai, ioe, ona faavae lenei Malo o Amerika. Ae afai la ae pale mai le tamaitai Samoa lea, ia, o le tala faasolopito la lena, e le gata o le uluai tamaitai ua fai ma meia i totonu o lea aai, ia, a o se uluai Samoa foi lea, tamaitai Samoa, ia, ua 40, 41 tausaga, ia, o le matua o le soifua, ia, e matautia lea foi lekoti, ia, pe a faapea e... Ae mo le taimi nei, ia, pei o tala feaveai ma le faitau atu i nusipepa, o lo o pei o lena lava e maualuga le igoa o le tamaitai ia i latou e toafa. Ioe, e toafa o latou o lo o taufetuli i le taimi nei, e i ai le tamaitai Meuli, tamaitai ioe, Teine Meleke Amerika, ia, ma le alii sa avea muamua, ioe, ma meia o le aai o Carson, ia, ma le isi toatolu, toalua tama, toalua alii, toalua tamaitai, tatalo ane mo le alo o le tatou atunuu ia faamanuiaina ia lana taumafaiga, ia o le manuia uma foi lea o tatou. Mako mo Agatutia Kakopau, momoli moli o talofaaga i au aiga Tanoai Peter Wright, mai le auvaa o lo o aumau i California, Amerika. Ia alofaaga avatu nei ua Silverdale, Aukilani, Niu Sila, faamolemole lava lau susuga. Ua lelei, o le a le pese faamolemole e te finagalo ai, o lea o lo o ma galulue, ioe, ma le inisinia i le aso lenei, ia, o le alii palagi si alii, ia, e faigata ona vaai i igoa o le tatou mea lea, please bear with me, a tuai na alu atu le pese, ia, ona e le manino si uso, ia, i le tuuina i lalo faamolemole, ia onosai mai pe a tuai atu ia tatou pese. Samoa FM Radio Melbourne Victoria, ia malo le tautua ia Samoa, manuia le polokalame, ia o se talofa, ioe, manaia foi e maua se avanoa e talanoa ai, ia ma lena foi leitio mai totonu o le aai o Ausetalia, Melbourne, Ausetalia. Tasi lea nuu ou te le i manino lelei ai, po o fea le sili a o fea le, ioe, fea le setete. Ioe, o lea la ua ou tilotilo atu, o lona uiga Melbourne, Victoria, o lona uiga o Victoria o le setete, a o Melbourne o le sili. Pe sao au Samoa FM, malo faafetai, ia, o lo o mafuta mai le YouTube. Mo i tatou uma foi o lo o mafuta mai le YouTube, ioe, subscribe le tatou vaega lena, ina ia mafai ona silasila i ai le toatele o i tatou mo le taimi nei ua fai si toatele o i tatou manatua, o ne i galo, o le tatou tautua o lo o live atu, ioe, i luga o lo o i ai lana app, ioe, 24 hour service, ia, ma le tatou le YouTube channel, ma le tatou Facebook, ia pei o i ina lea o lo o alu atu ai i le taimi e tasi. Ioe, a faapea la e te le maua le Facebook, e te maua le YouTube, a faapea e te le maua le YouTube, faalogologo mai le app i le 24 itula pe a faapea e te le maua ia nisi vaega o le vaega nei. Fale, ia malo, mafuta faafeiloai nei i nai o tatou aiga lena o lo o mafuta mai. Tali Luatua Fanolua Pritchard, Sydney, Australia, ia o lo o mafuta mai Sydney. Talofa e alofa atu, ioe, isi, ioe, tala, ia faigata ona o lea e le malamalama si alii i le tatou gagana, ia o le mea lena e faigata ai ona ua avatu i ai tatou pese e sue mai, ia ona e le o, ioe, sao lelei le saunoaga, ia o Samoa FM Radio, ia lena, lea la ua manino, o Victoria o le Setete, a o Melbourne o le City. E pei o tatou i nei o California o le Setete, ia a o Los Angeles, ia o le County, ia po o le City foi, faapena, ia pei foi o le aai lenei tatou o le aai le City of Long Beach, a o lona Setete, ia o California. San Francisco, e le se Setete, ia o le City. Ua faailoa mai 18 minute e tea ai le itula e 5, se i ou faailoa atu le tatala o le tau feagai ma i matou i lenei vaega o California. Faailoa mai le tala o le tau 90 degrees Fahrenheit, ia lona maualuga 63, lona maulalo faamauina mo le aso. Peitai ane, ia lea ua faasolo ae ina soliata le la ma agai atu ina goto le la, 80 pau ifo ai degrees Fahrenheit lona maulalo ua i ai le taimi nei, faasolo ina ma agai ese atu le tau vevela mai matou. O le aso, o lea ua faailoa mai 90 degrees Fahrenheit lona maualuga, 63 lona maulalo faamauina. O le aso a taeao, o le aso Toonai i nei, ioe, sulu malosi le la, 84 degrees Fahrenheit lona maualuga, 63 lona maulalo faamauina mo le aso a taeao. O le aso Sa, o lea la e faailoa mai ia uaoa le aso Sa e tau le iloa le mata o le la, 82 lona maualuga, 82 a 62 degrees ia lona maulalo. Faapena foi le aso Lua, sulu malosi le la i le aso Lua, 80 le maualuga, 62 le maulalo. Faapena e auaoa le aso Lulu o le vaiaso fou, ioe, 80 degrees Fahrenheit lona maualuga, 63 lona maulalo faamauina mo le aso le aso Lulu o le vaiaso a sau. Faapea foi la ona toe susulu malosi le la i le aso Tofi, 80 degrees Fahrenheit lona maualuga faamauina mo le aso Tofi, 62 lona maulalo. Faapena foi ona auaoa le aso Faraile, ia, o pei o le tala lena o le tau i nai aso o totoe o lenei vaiaso faatasi ai ma le vaiaso o le a lumanai nei. O lo o faailoa mai tumau uiga o le tau, lagi lelei, ia seia paia le vaeluaga o le po ananei. Tala lena o le tau feagai ma i matou i le taimi nei mo lo outou faafogafoga mai. O lo o faailoa mai o le savili o lo o agai atu i le itu 9 maila i le itula lona saoasaoa i le taimi nei, 66% le susū o le ea i le taimi luga ae o California i le taimi nei. Siaki atu i fafo, ioe, paleni lelei ia le agi a le savili ma le salue o matou mea fua savili lea e tuu mai fafo, faamaonia ai, tutusa lelei le tala o le tau, ioe, a le papalagi ma le tala le tau o le Samoa, ioe, tatou e fua ioe, i le agi e le matagi, ia ma le oso o le la ma le goto o le la, ia o tatou taimi masani na, lea ua ati nei lava ia ma le tilotilo i le la ua leva, ia ma le vaai i le falala, ioe, fai mai upu a le atunuu, e le falala fua le laau, e ala ona falala o le matagi. Ioe, a sau la a falala tele le laau, lona uiga ua fai si malosi o le savili. Ae a matua lue tele, e tau mai la ia tatou o le mea e sosoo ma le savili, ia o si afā, ia ma agai mai afā ia i tatou. Ae le mafai ona sese fua savili ma fua o le taimi o le tatou atunuu na amata mai ai. E fesili atu, e fai le taulima uati ae fesili atu pe ta le fia. E lua la mea, o le pe o le uati ma le le iloa tau o le uati, ia na ona tilotilo o le uati faasolo e faapea, ioe, faapena. Ae sau le taimi, talafeagai lelei le tu o le mata o le la, ia ma lana taumate lea a pei ona ou fai atu, a le pe le uati, e le ola le uati, ia po o lena e le iloa faitau taimi o le uati, ae fua atu lava le taimi a le Samoa ma le fealuai o le la, e le mafai ona sese. Ma e tatou foi se pese, ia usi mai lau faafofoga. Samoa e pei o ni ufi e tutupu mai i si oʻu tino e. Sa ou miti ma momoo mo se laveai mo au ma oe. Le tapuaiga sa tatou popo ai le fala'i talosaga. Faafetai faamalo fas-ua e tali nai ou manaoga. Faatuatua Samoa ua tasi faamalo fai o le faiva. Le fausiaina e noa o si ona vaa ia laveai ona tagata. Una vai o le eleele ua matamata i tatalu o le agasala. O le taima lona taaga fili i le vao se ua agavaa. O loo faatali le Atua i o tatou ala i faamanuiaga. O loo faatali le Atua i o tatou ala i faamanuiaga. Laauli e ale malie toa ua malo faatoatoa. Le atunuu e talofa ua ele momoo atu i le oa. O loa malie o le loto e tele i fefe ae tau toatasi mai. Le sao faapito ua tulai mai sagai ane ai o le tai. Le sao faapito ua tulai mai sagai ane ai o le tai. Ua lupe penei le tau manu ula malo afua ua maua. Le agavao sa faalele pei ai o ni fitafita o lenei taua. Tumua ma pule ono faafetai lau pule lea ua taoto. Aiga i le tai too o le fua Samoa ua fia saoloto. Aiga i le tai too o le fua Samoa ua fia saoloto. Le Ekalesia tautuana lo ta faavae. Le tavae ia tumau lona mamae. I fulu o le valoaga na i le mauga. Sa le vitaitai le malaga. Ia taunuu atu Samoa le nuu a le folafolaga. Le Ekalesia tautuana lo ta faavae. Le tavae ia tumau lona mamae. I fulu o le valoaga na i le mauga. Sa le vitaitai le malaga. Ia taunuu atu Samoa le nuu a le folafolaga. Leai se mea ou te mafaia Samoa ea ia ala maia o lenei mala e matautia ua na o. And it keeps right on the hurting since you're gone. Ooh, I cried myself. El Rupio's Tuna Market i totonu o le aai o Long Beach, o loo maua ai o le taumafa Samoa, tale mamoe, supo mamoe, apa palusami, ofu palusami, moa tunu ma siusiu pipi, sapasui, sosesi, povi masima, talo ma fa'i. E faamalieina lou loto pe a e fio atu ma tala atu o aao i le El Rupio's Junior Market i totonu o le aai o Long Beach i le 5210 Long Beach, California 90805. Telefoni 562 247 1988. Every minute of the day, every hour you're Omi omi te tonu lau o luau Vai le te se nei mai mau A fifi malu o le tama Vai le lau ulu nei matalatala Le lau fai whapito i te tonu Vai i masae pape o se pomo Vela mai loa o le tama se whaala i te Ko ngā pese ange i so le ngā le o Sofia ai le me maua. Talofa e. Ia o le a lou manatu i lenei taimi? E, ma, ka ke koe manatua ia, ia aso foi o ka fai faapusa i Samoa. E moni. I le taimi o le, ia aemaise lava le tama lea, ia o le matou aiga e 100 lava popo e fai ai le ulu palusami. Ia o lea ua tatou i nei atunuu. Ia. Ioe, e pau, e ke tau silafia se fale mo i. O lena foi na tau valaau atu ia oe, pe te silafia le fale lea o le Auripa Juniors Market, le i luga o Long Beach, ma le 52. E maua uma ai mea ia? E maua uma i ina se te alu atu ua uma ona sound le Al Rupio's Junior Market i totonu o le aai o Long Beach i le 5210 Long Beach Boulevard, Long Beach, California 90805. O lo o maua ai o taga talo Samoa, tago talo Fiti, pusa mamoe, pusa fa'i, taga raisa, ma taga luau. E faamalieina lou finagalo ma lou loto pe a e afio atu ma tala atu aao i le Al Rupio's Junior Market i le aai o Long Beach pe valaau i le telefoni o le 562 247 1988. Al Rupio's Junior Market. Ioe, faapena foi le tautua a le vaega ua taua o le IREP Samoa. IREP Samoa, o le Kamupani lena ua taua o le I Rep Samoa po o le I Represent Samoa. Faatautaia ia e le Alii Pule Tupai Keli Pula i le telefoni 562 881 5567, ia o le fale e suiina ai so o se igoa, so o se design, so o se fuainumera e te manao e tuu i luga o lou laei, mitiafu, o le a le ituaiga mitiafu e te finagalo ai, ia, pe fai foi se, se ata po o se logo e tuu i le taga o le pelaue, ioe, e pei o le uiga lena o le tautua a lea. Ae mafai foi ona ave i se toniga, ioe, se toniga a se au taaalo, o se au faipese, o se au talavou, ioe, fesili mo le alii o Tupai Kelipula i le telefoni lena 562 881 5567. Le tautua a le IREP Samoa. Ae ua ne i galo mo le faaopoopoga mo le El Rubio's Tina Market, o lena ua faaopoopoina o le masina fou ia e tatala ai le vaega fou o le latou tautua, o le a tatala ai le vaega o le bakery, ia o i ina e faatau ai, ia o le pani popo, o le pani susu, o le pani vine, o le so o se ituaiga o le pai, ioe, so o se ituaiga pai ma so o se ituaiga vaega, ia lea la e matala nei i le masina fou o Novema, e le i faailoa mai po o le a tonu le aso, pau le mea o lea ua faailoa mai, o le a matala tatalaina le vaega lea o le tautua a le Al Rubio's Tina Market, le vaega ioe o le bakery i le aso masina o le aso soo nei o Novema, ou te le o mautinoa po o le a tonu le aso. Ioe, e asiasi ane, 7 aso le vaiaso o le tautua ma le auaunaga, a o le mea tausami vela lava ia mo lo tou fofoga taumafa, ia e amata atu lava i le aso Tofi, aso Faraile, aso Toonai, aso Sa, Aso Gafua. O lona uiga, na o le Aso Lua lava ma le Aso Lulu e misi ai, ioe, le faia ai se tatou mea tau sami vela, ae faatoa ae maua i 5 aso o le vaiaso, te asiasi ai i ina, ia vaai se isi foi i te ua oo i le Aso Lua ma le Aso Lulu, ia ae masausau atu i o fesili i se papakiu po o le a se mea, lea ua faailoa atu, ioe Samoa, na o le aso tofi lava i le Aso Gafua e te agai i ai o mo lo outou silafia. Ia, na o nisi na o tatou vaega pisinisi, ia, o lo o mafai ona fesoasoani mai i le tatou polokalame, ia, aua lava le totogiina o tatou pili faagasolo i lea aso ma lea aso, lea masina ma lea masina. Ia, o lea ua ou tilotilo atu i le tatou taimi 34 minute e tea ai le itula e 5, fai atu ta le itula e 6, ia, o le a maua ai se avanoa ma le susuga i le Laauli a le Malietoa, ia, po o le afioga i le alii faipule o le itumalo faapalota. Ioe, e tausese lava lota gutu tulou i le itumalo faaalaalafaga, peitai ane, ia, o lea ua tele suiga o lenei vaitau ma suiga ua i ai le tatou Malo ma le faataotoga o mea ma itumalo o nuu ma afioaga, ia, e tatou taumafai e faamasani ai outou fofoga ma lou gutu, tulou, ia, ua pei ua masani lava tatou i le vaega, ioe, itumalo faaalaalafaga, ia, e pei e fou si mea lea, ioe, ia i tatou. Ae lelei le tatou faamasani ai, tatou te le o iloa tonu po o fea o agai ai lenei suiga ua tatou agai ai. 34 minute e tea ai le itula e 5. Ia, avatu foi se tatou pese lea, atonu e talafeagai ma le oo mai o le tatou, tatou Malo, ia, pe a ta le itula e 6. Samoa e ua lala, ou tala le apa, e ui ina lava sia tonga fau e manino lava, talagi soifua, e iloga la afa, o sina le avele le siliaga i faatufugaga. Tala o le amataga, le fai o le foafoaga, na nunumi mea uma, ua na o le taaiga o kasa, na fegaoiai le Atua i le agaga, tuu mavaevae le pouliuli ma le malamalama. O sina le avele nai le papaigalagala, na velevele le ala i le fauisagaga, mo la'i vai i ona lima i le feemana, saua ai le vai le paso tamatua matagata. Le feelea ua teva, ua toatamai, ua lafoai i le sami ona fatuati, soa le vai mati, alaoa apiapi, lalo maoa lalo ata, ma aloalo toe maaniani. Samoa e ua tafa, ata i le tafeaga, na fesausauina. ioe o le Kolisi o Avele. Ia, pei e le faigata ona galo foi na eleele ma na laufanua, ioe, e tele foi se taimi o le olaga, ioe, na nofo ai totonu o ia nofoaga. Ia, e pei e manaia i le matou vaitaimi na o tama, ioe, o le taimi nei ou te faalogologo atu nei, ia, ua i ai ma teine, e ta te tago lava la e tau fika faale-mafaufau, po o a ni atataga, o a ni ata uiga faale-tamaoga, pe ana faapea o lea e i ai teine i le taimi na ota aoga ai i le aoga lea. Ia ua atonu foi ua fetaui ma tamaiti o lenei vaitau, ia ua ana oo atu foi la i o matou taimi, ia e faamanaia, faamanaia, faamanaia uma ane lava ma le aso, ioe, o tama o teine, leai ma se mea e pipii i le mafaufau, e pei ona i ai. Ia, a faigofie la i nei ona po, ia ua tele foi le malamalama o tupulaga o si o tatou atunuu. E o tatou polokalame, e fasa le vale ae taunuu. Ioe. Ae e i ai, ou te le o manino le vaega lea o le olaga. Po o le mea ea e tupu le ita ma le feitaga'i. Hating one another, do you think is a part of our human nature? Se natura ea o tatou le mea lea o le feaina'i, o le ita atu ma le ita mai. Ua tatou fiu foi i faavasega le Tusi Paia, ua fiu foi si Tusi Paia e faatonutonu mai tatou. Fasa le vale ae taunuu, ioe, te silasila totoa ane i ai, ia, po o le a se vaega o le soifua, po ma le natura faale-tagata soifua, ioe, lou ita i le isi tagata, ia ma le ita foi o le isi tagata ia te oe. O lea tatou te i ai i le vaiaso, o ai lou fili? Fai mai le Tusi Paia, ioe, o ai lou tuaoi? A o le mataupu mo lenei vaiaso atoa, mataupu a le e fasa le vale e taunuu, ioe, o ai lou fili? E pei o vaega uma lava ia. O isi taimi, e te fiu e fai mea lelei. Ou te fiu e fai mea lelei ina ia faamalieina ai se tagata. Ae a faapea o lea lava tagata e tumau lava le ita ia te oe, pe tumau foi lou ita i lea tagata, e uma mea lelei. E galo mea lelei, a nei se mea manaia e faafia, ioe, na o si ota fiafia nei lava ou te toe alofa i ai, na ona tea atu lava e le i uma le aso, ioe. O le uiga lena o le tatou fesili, e fasa le vale ae taunuu. Po o le mea ea o le natura lea o lo tatou ola, o le feitaga'i. Afai, pei ona ou fai atu, e alu alu le faamai lea tatou te vevesi ai nei, atonu e lata mai se aso e maua ai se fualaau e fofo ai. A o mea ia, leaga o le feitaga'i, e afua mai le mafaufau po o le loto. Ioe. Ua fiu foi isi tusi faavaauliuli lea e vaovao le tagata soifua. Ioe. Na ona foliga mai lava ua uma le ita, ioe, le umi lava ae toe maua foi, ia ua toe foi lava le mea. Afai o lea e vatau atunuu tetele o le lalolagi seia oo mai lava fia tausaga talu ai o vatau le sasae tutotonu, ioe, le sisifo tutotonu, po o le Middle East, ia seia oo mai foi i nei atunuu, le iloa po o afea aumai nei tau. Pei o le uiga lena e ala ai ona tatou toe totoa le tilotilo ma le silasila i mea ia. O le mea ea se natura, ioe, o le ola ma le soifuaga o lo o tatou ola ai nei. Faamata o i ai se tagata soifua i le taimi nei, fanau ae e toe oti atu lava ma le olaga nei e le i ita i se isi tagata. Manaia ia, ae toe tatala te isi le tatou vaai. O mea ia, a oo ina malamalama lelei le tatou tilotilo i le mea, o le ita, le mafai ona tatou o ese ai. Ioe, e le mafai ona tatou o ese ai ma le mea lea o le, o le, o le toatamai, o le, o le ita. Ioe, ou te talitonu, o le ita lava ia, a fai mai le tagata i le tatou polokalame i le taimi nei, o ia e le tetea ita i le isi tagata. Ou te fai atu, e fia ni tagata ou te ita i ai. A o le mea o lo o faamatala mai le tatou polokalame, faafefea ona o tatou manumaloina le ita lea? E faapefea ona o tatou manumaloina le ita lea? Aua ou te fai atu, a oo ina osofaia, e pei ona ou fai atu, e le mafai ona galo ia te au le tala a le toeaina, ioe, ma lana aoaoga na ou faalogologo ai i le isi aso i aoga a le matou foi Ekalesia. Fai mai le tala, ua galo la ia te au le upu Epelu na tatala e le toeaina, ae fai mai le tala a le faifeau lea, o le ita i le gagana, le original language o le Tusi Paia, e afua mai le mea lea ua elo, a e ita, ua elo oe. Ioe, ua ta nofo lava ma, ta te nofo lava ma fua i luma ma fua i tua, ae le sese le tala. A oo nei ina ota ita, pei lava ta ita o le mea elo i le vaai a isi tagata. A ta tilotilo foi la nei i le luma o le faata, ae fai ota foliga foi ota angry face, sole, ta te tilotilo atu lava, e aulelei ai le aitu. E aulelei ai nai lo ta ita pe a oo ina ota ita. Le gata la o le ita mai totonu, ita le mafaufau, agai mai faasino mai e le mafaufau, ua le ogatotonu ai loa Iesu, ae ogatotonu ai loa ma Satani. Ioe, ia ona sau ai loa laia o mea, ua le lelei. Ae fai mai la le tala o le toeaina lea, o le taimi e osofaia ai tatou e le tama lena, o tatou o mea elo. E elo le tagata, ioe, ua ita. Na e nofo laia lea ma e tago e toe saili, e le sese le tala. Afai la e le fia avea tatou ma tagata elo, ioe, o lona uiga e tatau ona o tatou iloa le mea o le a, o le faamagalo. Se pe, ea. Ioe, pei e tau faapena. Togiaso Lio Setu, faamalo le soifua, ioe, na, faafetai, na ua e faamalo ae, ioe, i si o tatou fafine Lio. Ia, Lio, faamanuia atu i le aso fanau o Lio, i Siaosi i Samoa, ia, pe a lea foi la a momoli atu i ai alofaaga, ia, ma faamanuiaga i le uso i lona aso soifua. Ia pei o lea e taumafai atu le tatou polokalame e fasa le vale ae taunuu. Ia faapena lava a fasafasaga o le polokalame i lenei aso. A oo ina o tatou feita, e le matagofie le tilotilo mai o le lalolagi ia i tatou. E le matagofie le vaai mai, ioe, o lou aiga, o lou toalua ma lau fanau ua eloeloa tatou. Ioe, e faapena, pei fai mai le tala a le toeaina, e faapena foliga o le tagata ua ita. O foliga foi la na, o tiapolo ua ogatotonu ia te oe. Pei ona ou fai atu mo le loto, ou te le faasinoina e au le loto i i, ioe, ou te faasinoina le loto i luga i i. E ala ona tatou faasino i totonu i i, ona o le mea e ogatotonu ai le soifua o le ola o tagata. Ina ua faatalaleia Samoa, o le mafaufauga la o le toeaina ma le loomatua kerisiano, Samoa moni ma tatou o le kerisiano moni, e tatau ona ogatotonu Iesu ia i tatou. Ioe, ae tatou te ita loa, e le gata o le sese o tatou faaiuga fai, ioe, ma leaga atu ai le loto ma le mafaufau, uma atu le aso o ita, alu atu ma le isi aso o ita, alu atu, uma le vaiaso. Sole tafefe, ia o faafefea ona fai lou soifua ma lou ola? Ioe, e faapefea ona o tatou ola pe afai e pule le ita ia i tatou? A o le mea malie, a e silasila totoa i mea nei o faigamalo, ioe, a e silasila totoa i mea nei o Malo feagai ma le isi Malo, ma le sae tutotonu le mea na fealuai ai lo tatou Alii Faaola, e oo mai lava i le taimi nei, e le iloa po o afea e uma ai le vatau. O mea la ia, e mafai ona fagufagu mai i lou finagalo ma lou mafaufau, e mafai ona tatou faapea, o le natura, ioe, o lou soifua ma lou ola, e tatau ona tatou feita. A i ai se tagata e oo mai i le taimi nei fai mai o ia e le ita, e le ioe, o lea lava ou te fai atu, toe silasila totoa, ioe, i le fuaitua o i tatou ma tagata ola, ina ua e faapea, o oe a ia e te leai. Ou te talitonu, o ananafi, sole, tau le lagi, ai ana alu atu lou ita o saofai mai Iesu, manu e la, ou te faalogo atu a faapea mai Iesu, Stewie, vaai le ita a taua na la oo mai i le mea ou te nofo ai. Soso i lalo, soso i lalo lou toatamai. A, pe ana faapea tatou te tilotilo atu, o saofai mai lo tatou matai. O, tu, o le mea moni lava lena, e, e manu e auloga poga, o lea tatou te talitonu, ma tatou tapuai i le Atua e le vaaia. Faatoa tatou vaaia lava le Atua le vaaia i mata o le faatuatua. A o mata foi la o le faatuatua lena, e na te fofoe ese le ita ma oe ma au. Ioe, e ese na ou talanoa, e ese le mea tau o le faitio, e ese le mea o le taumuimui. Ua fia ni tatou taumuimui? Ua faafia na tatou taumuimui? E ala ona ou fai atu eseese, e lelei le taumuimui, e, le, e leai se taimi e lelei ai le mea e tau o le taumuimui. E leai, leai, leai se taimi. Ae leai ma se isi o tatou e sao ai. E leai ma se isi, a fai mai nei o oe ia e te le taumuimui, so le si, e sili la le sue o le paneta e te soifua ma e ola ai. A o le upu lava ia o le faitio, e, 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 e i ai le taimi e lelei ai le faitio, e i ai le taimi e sao ai le faitioga. A o le taumuimui lava ia, e leai, leai se iota e tasi e sao ai le taumuimui. A o le faitioga, ioe, tatou te, ioe, voice your opinion, ioe, e te faitio i, i le, i le, i le a foi, i le faailoa o lou finagalo. A o le taumuimui lava ia. E ala la ona tatou taumuimui, ia tatou te toe foi lava i le mea o le ita. Ou te ita loa, e pau lava lea o le mea ioe, e agai ai, o le taumuimui. Ae ina ua saofai loa la Iesu i le ogatotonu o oe, te vaai, e i ai lava le taimi pei e tātā ifo ai le ogatotonu o oe. Sieni, Sione, vaai le ita a taua na la elo le mea. Ioe. Si mea tatou na la elo. Aisea? Leaga e faapena o le tagata na te faatinoina le ita lea. E elo elo a tatou i luga o le fogaeleele. E matagā foliga. E matagā mea tatou te faia. Ioe. Pe a oo ina, pe a oo ina tumau pea le ita. Ioe. A o le manaia o ananafi na ou talanoa atu ai i le mea o le mea o a e tulai mai e fai se faalavelave o lou aiga. Pei ni ufi e tutupu, pei e, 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 e pō ifo le aso, ua tele iloa faamatala lou fiafia ina ua e iloa na e participate i se faalavelave o lou aiga. Na e, ua e alu ave se seleni, pe ave se ietoga, pe fai se tala, pe fai se feau. Ae a uma ae le faalavelave leai ma se paupau lava e tasi na faia i ai, o i ina la, se i vagana le tagata ua valea, ona le lagona lea o le mea tau o le apulupulua o le tino, ioe, ma le mageso e nofo atu pei e nofo i luga o le ie talatala, ae uma ae faalavelave o aiga, leai lava ma se mea e tasi na faia i ai. E faapena uma lava le mea lea. Ioe. A oo ina osofaia oe ma au e le ita, ia, a ua talafeagai lava, o lea ua ou tilotilo atu, toe 4 minute, aua ne i galo ia te oe. Ia se i toe faaauau le tatou polokalame Fasa le Vale ae Taunuu pe a uma le tatou faatalanoaga, ia, ma le afioga i le alii faipule, ioe, le susuga i le Laauli a le Malietoa, ia, pe a uma ia si pese lea. Saina Talapeili, e mafai ona faafoia le faafitauli pe a tago lava oe e fetuutuunai, ioe, i lou mafaufau ma control mea o i totonu o le loto. Manaia, faafetai tala matagofie. Ioe, faafetai tele lava. se a faamagalo foi i tagata sole ua atili ai foi fika a le tagata leaga, lea ta te faamagalo atu i ai. Ua manatu ifo lava ua ta toilalo, a o a'u ese faigofie ona ou faamagalo i le tagata. Ae ta te vaai loa i le tagata lea e fai, fai mai se mea leaga ia ta ita, sole, ma ana aga mea e fai, ioe, leaga mea faigata, se mea matua tiga lava, se ese lava le tau muimui po o le muumuu ese le mea ta'u o le mulumuluga, mulumulugaveve, uma lea ae o le muimui o le fai o le tala ae alu tuu mea mea tonu ae ave sese le sa'o o le mea ioe na talatalanoa ai. Ia tailo ia pe sa'o ita pe sese. Malo Saina. Ia e faapena lava. Manatua foi na ou fai atu Saina ia i le tatou polokalame, e le o i inei se atoatoa, a o le tatou tufa e mafua ai ona maua sina mea feoloolo, ia e alu ma le tagata ia ioe mo lenei weekend. A le tatou tufa, manaia lau tufa Saina, e faapena. Ae leaga o le reality lena, o le saoga lena o le olaga lenei tatou te ola. A sau nei se isi fai mai ia te au, sole, se mea foi la lena e ala ai ona ou fai atu i le mea lea o le faamagalo ma faagalo. E ala ai lava ona ou fai atu, e le se mea na oe ma au, o le faamagalo ma faagalo. Ioe, o le mea lena e gata i le Atua. A o tatou lava ia, tatou te manatua mea leaga na aumai ia te oe ma au le mafaufau, a o le mea e ala ai ona mafai ona faagalo mea na tutupu, ina ua saofai. O gatotonu la le mea lea ou te talanoa atu ai. Ioe, le mea lea e ogatotonu mai oe, o le alofa. Ae aisea ua saofai le alofa ina ua sao le mea o gatotonu ai tatou, o Iesu. Pei ona ou fai atu, fai mai le pese a tamaiti, A ia Iesu i se aiga o se aiga, aiga fiafia, aiga fiafia, if Jesus in a family, happy, happy home. Vaai, a, aisea le mea e ala ai ona fiafia le aiga? Saofai ai Iesu i le ogatotonu. Ioe. Saofai Iesu i le ogatotonu o oe ma au. E ui lava la ina o tatou feita, a ua galo, ua mafai ona faagalo. Aisea? Leaga o lea e saofai. E ui foi la ina o tatou taumuimui, a ua mafai ona o tatou faamagalo. Aisea? Sao le mea lea e ogatotonu ai tatou. Ae se i faamaea le tatou polokalame, ia se i ta atu sina pese lea, song while we are trying to contact him, please. Ioe, a o taumafai e saili le tatou Malo, ia ae faaauau le tatou polokalame, ia pe a maea le vaega lea. Play a song, please. Ua gasu lou fale alii. Ae maua e vaivai e. Sau e whangongo. Sau e whangongo. What? Yeah. What? What? fatu, ua ou le mautinoa. Talofa. Malo le soifua manuia. Ia, malo, faafetai, ia lea la ua Samoa, faafetai o lea ua maua se tatou connection, ia lea ua tali mai le tatou malo faalogia o lenei itula afiafi ina ua 3 minute e tea ai le itula e 6. Ia, o lea ua maua le avanoa, ia, e tatou te talatalanoa ai foi, ia, ma aumai foi ni a tatou fesili. Faatalofa atu i lau Afioga i le sui usufono, lau Susuga i le Laauli a le Malietoa, ia, faatalofa atu lenei vaega o le lalolagi, ia, i Los Angeles i Amerika. Malo le folau manuia. Ia, faatalofa atu i lau Susuga Tuilaepa, aemaise foi le Susuga Soefueina, ia, aemaise le tatou leitio faasalalau. Faatalofa atu foi i le faafofogaaga a si o tatou atunuu mai tafa e fia o le lalolagi maua mai ai le tatou faasalalauga Samoa potopoto, aemaise foi aufaigaluega paia a le Atua, ia, ma le tapuaiga i maota ma laoa o le tatou atunuu. Malo le soifua manuia ma le lagi e mama. Malo, malo le folau manuia, mea sili lea ona taua, ia o le faalogologo atu, o te faafogafoga mai, ia o lea lava o lo o laugatasia i tatou, ia i le le alofa ma le agalelei o le tatou Matai Sili, ia aemaise ai le feagai o outou i lena itulagi, ia ma le tele o le mau mea. O a mai le tau i le tatou atunuu, Laauli? Ia, o lenei aso na fai lava si mamafa o timuga. Malie. Mai lava i le po anapo, nei le vaveao, ia, nei foi lava i le taeao, o lea faatoa tau mapu ane mapu ifo. Fai lava si maligi o timuga i lenei aso e le i iloga lava na aliali le mata o le la, a o lo o to'a lelei mea uma. Talofa. Ia, malo faafetai ia ai o uaga o faamanuiaga. Ia, e manatu o le a alu loa le ta folauga o lenei aso. Manatu o le a ave loa le ta polokalame, ia, ona o le ta taimi faatulagaina. Ia, e talitonu Laauli o lea sa tau faalogologo atu lenei vaega o le lalolagi i le vevesi o lo o vevesi ai, ia aemaise o lenei vaiaso sa o lo o feagai te talitonu po ua uma pe le i uma foi ia le lesitalaina. Ia ta amata maia, o le a sau saunoaga, ioe, a o faafogafoga le tatou atunuu, ia pe na i ai ni vesiga, ioe, pe na i ai ni tulaga e ono vevesi ai amata mai i lo tatou motu tele i Salafai, ia a o tapena le vaega o le lesitala. Ma le faaaloalo. Faafetai Tuilaepa. Ia, e le toe na ma se laina o le aso Lua lea na tea nei, le sa amataina ai le tatou lesitala aloaia mo itumalo e 20 o Salafai. Ia. Ma o lenei tapenaga Tuilaepa, ia ua lea la savali nei i le 4 masina o tapena. Malie. Talu mai lava le lesitalaina aloaia o le tatou Vaega Faaupufai, ia o ina foi na amata ai le tapenaga lea na faatino nei. Within 4 to 3 months, talu na faatulaga mai le tapenaga lenei, ma o le aso Lua la lea na tea nei, aso Lua, aso Lulu, na faatino ai loa le tapenaga nei mo le lesitalaina o sui tauva a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi i Salafai atoa, 20 itumalo. Ma e i se tulaga na tulai ai se faafitauli, ona ua fai lava si leva o tapena. Malie. O le mea nei o le tapena maeaea ma le tapena aloaia. Leaga le tapenaga o le faiga palota lenei, e le se tapenaga faigofie i ona tulaga uma o aiaiga, faamalieina ma tulaga uma i vaega eseese e i ai le monotaga o aso palota, o lou matai, o le pulenuu, o sui faaulu, ia ma tagata palota. Toa ai foi ma le fesiligia o tulaga uma i le soifua maloloina, o le lipoti a leoleo. E fai lava si tele o mea foi ia e faatulai mai i le tapenaga o le faiga palota lenei. Ae o le agaga ia ia te au, e le i ai se mea tasi na faaletonu ai le matou tapenaga. Manaia, malie. Tapenaga uma mo Salafai ua tulai mai ai le mai le 20 itumalo. Mai le 20 itumalo tusa e 16 itumalo ua lesitala uma ai sui o le FAST. O le fa lea totoe, Ia, o nai mea laiti lava na matou tapenaina i le tulaga o nai mea o i ai mo mea o faamalieina o aso mai, ia ma le malaga atu i fafo, o lo o i ai le faamaoniga o le mea na ala ai ona mafua ona o atu i fafo. Ia, ma o le fa la lena, e faamoemoe uma e lesitala i le aso Gafua a sau nei, ona atoa ai loa laia o le 20 sui auai o le FAST i totonu o le 20 itumalo o Salafai atoa. O le tatou 30 itumalo o Apia, o lea na amata i le aso Faraile, lea na sau nei, ia ma le aso, o lo o faasolo ai ia ia lesitala ia. Ma e 10 itumalo Apia po o Tumua nei ua maea ona matou lesitala aloaia ai. 10 ananafi. Ia, a o le isi la 20, e ta te talanoa i le taimi lenei o lea e tumutumu tatou ofisa i sui auai uma o le 20 lea. O lo o tapena uma, tulaga uma ma mea e talafeagai ai le palota, le faatulagaga o le resitala on Monday, aso Gafua. Ma o lo o tapena uma, o lo o i inei foi ia loia, ma e tai failautusi, ma alii failautusi, ia ma le pati atoa, o lea faatoa maea foi le fono e matimati uma ai le tapenaga mo le faaatoaina o le fa lea mo Savaii, ia ma le 24 faatasi ai ia sui lea totoe o le Vaega Faaupufai e resitalaina mo le aso Gafua. Ma o le tulaga faafetai lena i lau vaai ma lau tilotilo, ia e leai lava se mea tasi na faaletonu. O le agaga ia o mea nei o le tapena lelei lava, e leai lava se mea foi e tulai mai ni faafitauli, a o lo o taoto le agatonu mea uma. Malie, manaia. Faafetai Laauli, ia o lena ua manino lea vaega, o lona uiga e le i maea lelei ia le lesitalaina. O le vaega lea o le eseesega o le 20 o nofoa i Savaii i le tatou motu tele i Salafai ma le 30 ma ona tupu o, e mafai ona e faamatalaina le tele o le eseesega o fuainumera ia, a o le mea manino lava e tele atu ia Salafai nai lo i Tumua. Ia, ua e silafia foi Tuilaepa o le Tulafono lava lenei na mafua ai foi na faaupu faapea ua aveese ia uma le Pati. Ia, malie. Tasi lenei o tulaga sa ou finau mauai ai. Ia aua na e sagatonu lou finagalo, e tele le laueleele o Savaii i nai lo o le laueleele o Tumua nei. Ma afai la e tele ni eleele o Savaii. E tatau foi la ona... Ia, na tatou faatulaga lea le land mass. Ia, malie. Aua e tupu tagata, ae le tupu eleele. So o le land mass lava ia o Samoa e tumau lava e oo lava i le faavavau. Ia, malie. Ia, e tele lava Savaii, o le motu tele i Salafai. Ae pe o le mea lea e tupu, o le movement o tagata, o le fegaioiaiga, migration o tagata. Ia, o lea la ua faaupuina ai ua tupu tele ai le fuainumera o Apia, ona o le omai o tagata i Apia i le centralization lea e fai. Pei o lea e centre uma mai mea i Apia, aoga, falemai, ia, o faleoloa, o pisinisi, o mea uma e maua ai tupe o lea i Apia nei, Tumua. Ia, ae pei o lea e decentralize ai ia le motu tele i nuu tua, e ala ona fia omai tagata i le taulaga ona o le taulaga. Ae pei e faapena se lagona i le lumanai, e tatau ona tatou tilotilo not only on the population side, e le, e le, e le faapea na o le mea o i ai tagata, ae tatau foi ona consider pe silasila mamao i le tulaga o lo o i ai le faataatiaga o le tetele o fanua ma le faataatiaga o le tetele o ngā auala foi ia ma le tele o tou laufanua o Samoa e mafai ai ona faataatia. A o le taimi lenei, ia, o lo o mamafa ma lilifa le toatele o le atunuu i Tumua nei ona o tulaga lena. Ma ua oo mai foi le tulaga foi lea o le tumu, ia ua le ofi, ia ma tulaga uma ua oo mai ai ma le tele foi o faafitauli ua tutupu mai ia mea. Ae pei o le agaga lena o lo o i ai, ona ua mafuli le vaevaega o itumalo ma toatele ai ia nofoa mo Apia, ia o lea ua tulai mai ai le lē talafeagai ia mo nofoa mo Savaii. Ia e pei e faapena se lagona. E le fetaui le mea lea o le motu tele, tele lona land mass ae laitiiti ona nofoa nai lo le tulaga o le nuu o le motu. O le motu e laitiiti lona laufanua, ia ae tele ona sui. Ae pei e faapena se faataatiaga, aua tatou te le iloa le movement. E te oo atu i le isi 30 tausaga, ia ua minoi uma tagata ua lelei Savaii. E na oo foi lea i le tulaga lena ua faaopoopo nofoa. Ae faapena se lagona talosia ia alu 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 ae faataatia se faaiuga maumaututu ina ia taatia i le agatonu le tulaga lenei ia paleni nofoa mo Savaii, paleni nofoa mo Apia. Faamata o i ai se faiga foi lea Laauli ona e toatele tagata o lea matou te galulue i nei o lo o fesili mai. Sa fesili mai fai mai ua uma ona ai na agai atu i le amataga o le tausaga a o le i tapunia ia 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 feoai o vaalele ma lesitala. Ua uma na lesitala. Ae talu ai la ona o le tumutumu lea na vaavaai atu ai, o lea pei na toatele lava na fesili mai ia te au ananafi ma lenei faailoa atu, pe i ai se faiga e latou te iloa ai o lo o tumau le latou lesitala. Pe i ai se faiga e mafai ona latou siaki atuga i inei po o tumau le latou lesitala. Ma le faaaloalo. Ou te manatu e tatau ona maua i luga o le website a le Ofisa o Faiga Palota. Ma o le tulaga sili lena ma le taua. Faafetai foi i le tofa mamao paia ma le mamalu o Samoa, a omai loa i Samoa, o le tuualalo foi lea Tuilaepa. O ai le Samoa o lo o alaala ma papaaao i atunuu i fafo, a maua le masele i Samoa e malaga mai ai, po o le a le mea e sau ai, na sau loa lea faatino lana palota, oi lana lesitala. Peitai, ia o lea foi na tata finau atu foi i le mea lea, ua toe fai foi le isi aulape seiloga ea e 6 masina ea e te nofo i inei faatoa mafai ona fai lau lesitala. Ia, o tasi lena aulape o lea matou te tilotilo totoa i ai i le mea lava lenei o le faafaigofie na lesitala tagata. Malie. E le mafai ona e nofo i inei mo le 6 masina ona mafai ona e lesitala, ae pei ne i te i ua televave atu lau tala ae pei o le aulape lena na ou faalogo i ai. Ae o le agaga ma le faamoemoe, e mafai ona siaki mai luga o le upega o faamatalaga i le website po o fea lava le itumalo sa e lesitala ai, ou te iloa e mafai ona fai. Ae o le agaga lena, tuualalo foi lena i le paia ma le mamalu o Samoa o lo o alaala i atunuu mamao. Ou te sikia le Tulafono i le mea lea ou te fai atu ai ne i te i ua vave atu lau tala ae na ou maua ua i ai foi le aulape, le mea lena o le seiloga e umi ona e nofo i inei faatoa mafai ona e lesitala. Faafetai. Lau Afioga i le sui usufono, se o le, o le mea lea o lea ua fai ma, ua fai ma tā, ua fai ma sasa i, aemaise lava i matou o lo o nonofo i fafo. O le faalogologo atu, o le tau i ai lava o se mea e ono tapui, fai le Tulafono. O le i ai lava o sina mea e pei e foliga mai Laauli, o fea o taoto ai le saolotoga o Samoa? O fea o taoto ai le saolotoga? Lea foi la ua aumai, te le palota, $100. Te le lesitala, $2,000. Se i, le a le mea lea ona faapea le tatou atunuu i lenei vaitau, o le lala ea o sina mea e mapuea ai le tagata, fau le Tulafono e tusa ma le mea lea e tau mapuea ai. Mapuea ai lea mea, fau le Tulafono. Se i e faamanino si vaega sia faamolemole. Ia, e masalo e leai se mea tasi o toe lilo Tuilaepa i lau tou silasila mai. Pei foi ona ou fai atu i isi foi ta talanoaga muamua. Ua agai lava le Malo e fau Tulafono e puipui ai i latou o lea i totonu i le taimi lenei ma matou uma. Ua faaitiitia le aiatatau ma le avanoa i nai tagata ia i fafo, i tagata ia e taumafai mai e o i le palota. Ia, faaitiitia le aiatatau a le tagata palota. Ia, le faataitaiga foi lea i isi itumalo ia e i ai nei, e i ai Faleata lea numera 3 po o le 4. E mafai ona e palota ae le mafai ona e alu i le palota. O aiatatau uma na e mafai ona e alu i le palota ae le mafai ona sii lou lima e te alu i le faafaipule. You can vote, but you can never run as a candidate. O le tasi lena aia tatau ua matua aveese a. Ia, ma le mea la lenei o le tafau o Tulafono. Ia na ua outou faafofoga mai le mea lea, ou te le iloa po o anafea na fai ai le mea lea o le 2000. A ua te i le malaga'i ifo nei o le 2000. Ia, o se tulaga le talafeagai, e le talafeagai. O le a le mea o le a siita'i ai lenei 2000 tele, o fea e gauge mai ai? Ia, ae pei faapena se lagona o le mea foi lea e tupu, tulou lava Samoa ma lau faafofoga, e pei e fau Tulafono e puipui ai le Malo, Malie. Ae le o tagatanuu o le Malo. E fau le Tulafono ina ia mauaa ai le tulai pea ma tulai pea o le Malo. Ae faatuatuanai i latou o lo o taumafai mai i o latou foi manatu ma lagona ma la latou foi aiatatau. O lo o taumafai faapulapula ni mea o faaletonu i le Malo. Ia, ia te au ia lagona lou agaga gaualofa i le Komesina o Faiga Palota. Ia, aua o ia ia na ona mulimulitai ai faatonuga. Malie lava. Ia, o le a sana mea la fai? He only follow instructions. Malie. Ia, e leai sana mea mafai na fai. O le mea e finagalo i ai le taitai o le Malo ma le Kapeneta, fai. I tiga na vaai atu lava e le talafeagai, e fai lava. Ia lea la ua faamasino pea le atunuu. Faamasino le atunuu. O lea na uma nei lau faiga palota lea na uma nei. Na matou finau ai lava. E 500 au tagata palota lea i Apia. Ia. Tagata o lou itumalo lea o mai ma nonofo ma aooga ma faigaluega i Apia o le weekend foi i Savaii. Lea na fai nei le faiga palota. E nofo lea ma fai le estimation sili ona maualalo $100 e alu ai le tagata i Savaii. E 50,000 tau faaee i luga o lou itumalo. E 500 tagata e le i palota. Ia, ona o lea, o le mea lea. E le mafai e tagata na affordable. Ia tulaga o le feoai. Ia, a lea la ua matauina nei i le taimi nei ma le mea lea ua faatulai mai, ia, e pei o le agaga lena, e fau lava ina ia faafaigata ona o tagata, e pei foi lea e discourage, e faamusu lava tagata e foi o latou faasinomaga. E naunau faapea, ia, tou te toe foi ifo i Savaii ae le tou nonofo i inei i le nofoaga lea ua tou i ai, faatau tou fanua ma mea, nonofo i inei palota i inei. Ia, ae pei o lea ou te augani atu au ia, faafefea le faasinomaga? Faafefea le aiga o le tamā ma le aiga o le tinā? Faafefea le tulaga o le toe foi i le mea na e ola mai ai? Ia, o lea lau vivilu nei ia Tulafono ia ma pili e tolu lea e aumai, faataua le faamatai, faataua le siosiomaga, faataua le toe foi i lou mea na e ola mai ai. Malie. Ia, a taunuu mai loa le faiga palota, ona faapea mai lea, tiai le faamatai, tiai le mea na e sau ai, ae sau te nofo i i ona o fuainumera. Ia, ua pei foi lea ua contradict, ua le o faatasi le futia ma le umele i Tulafono e fai mai le isi taimi le isi Tulafono fai le mea lea, ae fai mai le isi taimi ia fai le mea lea, ua sese le mea lena. Ua alu faalou le maga, ia, ma alu le tulaga lena ua le iloa le sao ma le sese o faasologa. O isi Tulafono ua agai mai ae faataumatatao i le isi Tulafono. Ae pei o le agaga lena o lo o taumafai faatulaga atu nei, ona o le mea lena. Ia, o le agaga lava ia ina ia faia se filifiliga saoloto, ia, ma se filifiliga e atagia ai le mea na e ola ma e soifua mai ai. Ia, ma se filifiliga foi lea e atagia ai le tutoatasi o lau filifiliga i le mea e te agai e te palota ai. Malo, faafetai. I le o ta i ai i le vaega o le lesitala, ua maua se fuainumera o i latou ua le mafai na gafatia le taimi faatapulaa o le tumutumu lea na tumutumu ai, pe na galulue lava le aufaigaluega seia maea uma le tagata o le atunuu mo le lesitalaina. Ia, ua tasi lena mea e le o manino ai matou, pe na i ai ni tagata na totoe e le i oo i ai le lesitala faamolemole. Ia, o le tasi lena mea na o lota vaai alofa i le ofisa o faiga palota. Ia, ua o le isi lea mea le faapea foi e tuuaia tuatasia ni mea ua tupu. Ua leva ona faasalalau e le Ofisa o Faiga Palota e tatau ona omai tagata e lesitala. Ia, malie. Ia, ana le faateia nei foi i le 2000 lea, e le gasolo mai la le 6000, 7000 lea na omai i le aso lea e tasi. Malie lava. Atonu foi e i ai se aoga o le mea lea na tupu, pau lava le mea ona o le tulaga ua siitai le sala. Ae ona o le agaga foi lea ia tatou e faatalitali uma le last minute. I le tulaga e le mafai ai ona faatino ia le lesitala e tatau ona i ai. Ae na ou faalogo, na i ai lava tagata na toe tetee i fafo ma le pa, ua o atu, ua tumu sasai le mea. Ia, ua i ai loa le manatu o lona uiga e tatau ai lava ona ta le taimi ua i ai i totonu o le pa, ia o le isi vaega, ia, ua faasolomuli loa i fafo. Ma ou te iloa atonu se i toe tatala le lola palota pe a maea le palota o le lumanai. Malie. Ia, ona manatu lea e sili na toe faasolo. Ma o se aoaoga sili foi lea mo le atunuu. Ia. Tatau ona mataitu ia ma fai pea le mea lea o le faamalosi ia ma le tulaga talafeagai. Aua o le tele o tagata nei na omai lolofi ma le te mulimuli. Ia, faatoa vaai lea i se tumu faapea atu le Malie lava. Ioe. O matua tumu maliai mai loa ma faafitauli ua matapogia, ua lavevea nisi. Ia, ae faapea lea le natura o le tatou atunuu. Malie lava. O le fiu e tauvalaau ma faapena ona taumanuo le Ofisa o Faiga Palota, ia ae le omai. Ae pei e aoga le mea ua tupu, ina ia mafai ai ina ia aua ne i ai se mea tasi e toe faaletonu mo le faiga palota mo le lumanai. Lumanai. Ia, e i ai foi la lona itu lelei. A o tai le vaega lea, Laauli lau Afioga i le sui usufono, faamolemole. O lea lava e vevesi le tatou atunuu e lesitala, o le matai Samoa, o le tinā Samoa, o le tamā, ia, tainane foi le tupulaga ua agai ina qualify e palota, 21 po o le 18 ea tausaga. Ae pei e le o talanoa lava nisi, toafia se aofaiga o tagata Saina ua sitiseni o le tatou atunuu? Au. E le o ia te au se faamaumauga mautu. Ia. Ae ou te taofi ua i ai tagata ua maea ona sitiseni. Ae le o ia te au se faamaumauga maumaututu. Manaia. Ia, ae ou te talitonu o se isi talatalanoaga o lau suesueina pe fiu aua o lea lava e pei e alu i le mea foi lea pei lava e le aafia na o tagata Asia. Ia, malie lava. E i ai foi ma tagata atunuu ese, e i ai foi papalagi, o Initia, ia ma isi foi nationality, isi foi tagatanuu. Ae ou te taofi o lo o i ai pea le mea lena masalo po o le 30 po o le 40 po o le 50 foi i le tausaga. Ia. O tagata foi ia ua leva ona nonofo ma ma alaala i nei, o nisi foi ua faaipoipo atu i tatou tagatanuu, ua fai fanau, ma mea faapena. Ae o le tulaga lava ia o lo o i ai le fuainumera ua i ai mo tagata nuu ese. Ia. Tai pei foi o le mea lea e i ai tatou i ina, tatou foi ia e tagata Pasefika ma tagata fai atu i totonu o Amerika, Niu Sila ma Ausetalia. Ae ou te taofi ua i ai le fuainumera mo tagata nuu ese i totonu o le tatou atunuu. Ia. Faafetai, pei e ala ona laga le fesili i le vaega lea Laauli, ona e manino lava le tulai o tagata ia o le Malo sa fesoasoani ia i latou i o latou pepa malaga, i o latou e manino lava la le mea e agai pei o le mea lena sa ta fia manino ai, afai lava e toa-1000, 2000 tagata, e manino lava le mea e palota i ai, ona o lea na fesoasoani i ai le tatou Malo. E le se mea leaga mo tagata sulufai ia ma nisi foi e agai atu i le atunuu, ae pei e agai faapena le vaai ina ne i agai tatou i le toatele o le tatou atunuu i matai ma tagata palota o le tatou atunuu, ia ae o lo o tauama lava le vaavaai i le vaega lea. Faafetai i lau susuga i le sui usufono. Ia, o lo o tulai mai le Vaega Faaupufai i tapenaga mo le, o le a se tulaga o i ai le tapenaga mo le faafofoga mai a le atunuu? O le a se upu faafiafia loto, ia po o se upu i le tapenaga, ioe, a le tatou lava Vaega Faaupufai, o lea ua manino ua tofutofusia, ae pei o le mea o lo o fia iloa le malolosi feagai, ioe, ma faiga palota i totonu o vaega taitasi. Ma le faaaloalo. Malo faafetai. O le taimi lenei, i mai le 50 nofoa o lo o tauva ai le faiga palota tele a le atunuu, ua 28 nofoa o lea ua uma ona lesitala. O lona uiga ua ova atu ma le afa. O se tulaga lelei tele lena i lau matau faa-au nei o le Taitai. O lea ua tatou oo nei i le ova atu ma le afa, ia ae toe vaiaso uma le lesitalaina o sui. Toe 22 lea totoe. Ia ona maua loa lea o le 50 sui mo le tauvaga, ia mo le tatou palota tele i le 2021. E pei o i ina lea na stay focus i ai le tapenaga. Malie, malie. Tuilaepa mai le amataga. Pei lava ona ou fai atu e e ta te talasua foi i saunoaga a le Taitai o le Malo. Ia. A nei faifaigaiga o lakou ma Olo ma Leatinuu. A foi lele faapea mai, ia o e fai se kou pāti tokotolu. Malie, Ia, ae sa olo pea le fua. Ia ma taialalo le ia sa saumani. Ia faapea, ia, se i loa le taimi e emo ai le ata. Ia lea la ua emo le ata. Ia, faatoa 4 aso. Ia lea ua ova ma le afa. Ia, toe tasi le vaiaso. Ia na iloa loa lea o le aofaiga o le auvaa. O le a sauni e tau le taua. E pei faapena se lagona. E pei lava o upu tautino na ou fai atu ai, le epa le amataga, ou te le manaomia se sui, ni sui se 100 ma ona tupu. E i te mea la tatou o e fua siitai ua lona uiga e sau le isi saofai i luga o le isi. Ae le faafofoga a le atunuu. O le auvaa lava ia ma le vaa o le Palemene, e na o le 50 nofoa faaletulafono. E le manaomia se supakako, le manaomia se isi tagata ese atu lava nai lo le auvaa filifilia. Na o le kapeteni lava ma le taapa e faaopoopo, ia tatou na. Ae pei faapena se uiga ma se lagona i le tapenaga, ia o lo o alofa mai le Atua e sau pea le toatai. O lo o alofa mai foi le Atua e foai mai le loto tele pei ona ou fai atu, tele ia o tapenaga. It's a lot of requirement for this election. Ia, e i ai foi lona itu taua, e i ai foi lona itu e le taua ai. Ona pei ona ta talanoa, faafaigata mea uma mo nai tagata o lo o taumafai atu i fafo. Ia, aua e silasila nei, na o le toafa matou lea ua i fafo. Ia, a o le 36, ia o la e saofafai i le Maota. Pe faauiga faapena o le 30, o le 46. 46 o sui o la e saofafai i le Maota, o le 46 foi na o sui fou lea matou te sailia. E fai ai le faigamalo. A o le tapenaga lava ia, Tuilaepa, ia pei ona ou fai atu. O lo o alofagia e le Atua le tapenaga, o lo o taoto le agatonu. E i ai nai faafitauli, a o faafitauli ua uma ona i ai auala e foia ai. Malo. E leai foi se faafitauli e leai sona fofo. O le taaloga lenei o le taaloga o mafaufauga ma le fuainumera. You have to stay focused and move your cards right. Strategy, winning strategies, ma mea faapena. Ia ma ave lava le faamalosi i le auvaa. Aua o le taimi lenei o lea e koleni. Ioe. Fai le faasoa, ia, tatou agai i le malae. Ia, fai le tulaga o le fetalanoaiga, aumai, avatu, faasoa, faafitauli. Fai le sharing, fai le debriefing, fai le timaiga, ia, tuu atu i ai ma le tatou tatalo i aso Faraile uma, ia, ua atoa le faaleagaga. Ia, e pei faapena se lagona, o lo o taoto le agatonu mea uma le tapenaga. O le manulauti, o faiga faavae, o mea uma o le a limataitaiina ai le atunuu i le matou faapea atu o le a ta le logo Samoa, O le matou mea lea e fai pe a matou tulai mai mo le tauaveina o le atunuu. Ia, na fola loa lea o le tulaga o le faamoemoe ma folasia le tapenaga ua fai. Ia ae faamasino le atunuu. O a mea o le a tapena, faafefea ona faatupe, fea e sau ai le tupe, ia ma mea uma faapena. A o lou talitonuga ma lau vaai mamao ma le tapenaga o lo o taatia i le agatonu mea uma. Faafetai. E le o toe tele se ta taimi o totoe Laaulialemalietoa. O le tulaga o le vaega tutoatasi, lea foi la ua matou faalogologo mamao atu ia i talanoaga a se tasi foi i le vaega tutoatasi. O lea ua manino mai ia, o lea ua declare mai e Olo, ia o le a tauva i le tatou vaega. Faapefea ia, ona ou te le i maua se tala i le isi vaega o tatou i Tumua, i le Sao Faapito, ia ma ua i ai se tulaga faapena e faailoa le pati e agai i ai e tusa o le Tulafono fou lea ua agai mai. Ia, faafetai. E pei lava ona molimau le atunuu. Ou te le toe faamatalaina le tulaga tonu o lo o i ai ia afioga ia e le aemaise le afioga i le Sao Faapito ia ma Olo ma Leatinuu. Ona o aiaiga a le Tulafono, o lea sa fai ai lava le fetuunaiga lea e fai i le taimi lenei. Malie, malie. O aulape o le Tulafono, ua le mafai ona matou faatasi faaletulafono. Ia, aua o le taimi lava e fai le tulaga lena na oo loa lea i le tulaga ua faaleaoga o latou nofoa. Ia, malie. Ia, ae ua le mafai ona toe fai se alofaga i le tulaga lea, ona o lea lava ua tamau pe tapunia le faauluga o sui i le tausaga lenei, ae le i taitai uma le faiga filifiliga o lenei tausaga po o lenei Paeaiga. Ia, ua matou talanoa ai matou i le tulaga sili ona talafeagai i le vaai mai a le atunuu. E sili atu le taua o le silasila mai o Samoa. Ia, o lo o matou tutū i le talitonuga ma le mea tasi ina ia aua ai ne i toe i ai le masalosaloga po o le mea ea o faatalitalitini, po o le mea ea e le moi tala, ia, po o le mea ea e faatulaga faapena e i ai le matega i le va faafeagai ai. Ia lea la ua faamanino i le vaiaso lenei, ia o Olo ma Leatinuu, o lea ua lesitala i lalo o le faiga palota i le tausaga fou i lalo o le fua taualuga le FAST. Ia, o a foi la tapenaga o le tulaga, o le a le mea e tulai mai, ua matou tapena foi i ai e fai le puipuiga mo laua. Ia, aua o nei lava mea, ia, e eseese uma lava interpretations a legal lawyers, o lo o vaaia le Malo, o lo o vaaia foi le tulaga o Ofisa o Faiga Palota. Ia, ma matou foi loia o lo o faapena ona agai mai e fai le puipuiga mo sui. E tulaga la lena o lo o taatia i le taimi lenei, o Olo ma Leatinuu, o lea ua lesitala aloaia mo le faiga palota i le tausaga fou i lalo o le FAST. Ma e tulaga lena a i ai la se tagata e fia luiina le tulaga lea, ia na agai sao lea i le faamasinoga e fai le tulaga lea. Ia ae o lea e taatia le Tulafono Faavae o le atunuu, Faavae o le Malo o Samoa. E leai se isi e mafai ona faaleaogaina lona nofoa o le Palemene, seivagana ua fai le faamasinoga o le amiotonu. It has to be declared by the Supreme Law and the Supreme Court o le atunuu, o le faamasinoga. Na e atagia ai. O le afioga i le Sao Faapito, ia, e le i uma le vaiaso fou, ia ua outou faafofoga e tali foi i le mea o le a agai i ai le sa o le afioga ia Fiame. Ia, o lo o tatalo pea i le Atua ma le agaga e aumai se tali, ia ma se tulaga foi e tusa ai ma lau faafesili. Ia, aua ou te iloa o lau fesili, o le fesili foi lena a le atunuu. Ia, o le a manino le matou vai ma toa le tai. Ia, pe a aulia le Aso Faraile a sau nei. Faafetai. O lau fesili mulimuli lava, o le lea ua tatou agai atu i le faaiuga o le tausaga, o pe a faasao mai au pe a se faamolemole Laauli, pei uma lava o le masina o Novema le toe usuina o le Fonousu a le tatou atunuu ma talanoaina ai loa ia Tulafono ia pei o lea e olioli mai le gata o le atunuu o lo o faatalitali pei se mea o lea e faatalitali atoa i ai e le gata o Samoa i totonu lava o le tofi, ia o matou foi nei. O le a se vaaiga lautele a o tapena i le toe usuina o le fono mo lenei toe tau, mo lenei tausaga, a o agai atu i le pasia ma le lē pasia. O fea e faamoemoe i ai le pasia o Tulafono ia e tolu ma le lē pasia? Faamoemoe ia te outou o lo o i totonu o le Palemene i le taimi nei? Ia, ou te taofi Tuilaepa e tasi lava le faataatiaga o le mataupu lea ua e saunoa i ai, o le tatalo lena lea e tuu i le Atua. Ma ou te fautuaina foi le atunuu ia tatou nofo tatalo mo lenei faamoemoe. E le se Tulafono faigofie o le Tulafono o lea ua tele ai upu ma tala ma tele le tatou vevesi. O le agaga lea o le taumafai e saili po o fea e maua se mapusaga mo tatou uma. Ia aua a silasila nei i le taimi lenei, o lea ua maso mai lava e le Malo le mea. Moni lava, moni lava. Taumafai atu lava, fai foi faasalalauga, timaiga, tuualalo, fautuaga. Ia, o le matau lea i ai, e le toe foi le sa o le Malo. Malie, malie lava. Ia, o le tatalo lena, ia matou nei i totonu o le Palemene, ia, tuutuualalo, ia ma tuutuuloloto le tofa. Ma afai e alu alu alu, ae i ai nisi latou te logosaia le mau lea matou te avatua, ma tatou avatua faatasi, ia viia le Alii. Tai. Tai. Ae pei ona ou fai atu, e i ai auala e fai ai pe a faapea e oo lava i le tulaga o le faatino e le Malo lana pule. E tasi lava le auala e toe aveese ai Tulafono nei, ia o le tulai o le Faigamalo fou. Moni. Ma o le agaga lena e, o lo o faamoemoe pea i le Alii i le tulaga e a alu alu alu, ae le tau lau o le faamoemoe e tusa ma le finagalo o le atunuu, e leai se isi e suia, e sui e Samoa. Moni lelei, moni lelei. Palota ma sui e o lo o ua i ai le atugaluga i le Tulafono lenei, Tulafono nei e tolu. A o lo o i outou aao Samoa le pule. Malie lava. E leai se isi. O ai tatou e fesili i ai? Ia, fesili lava i le atunuu. E leai se isi tatou te fesili i ai. E fesili lava i le palotaina o sui fou o le Palemene, latou te, latou te lē taliaina pili ia. Malie lava. Ioe, ae le faigofie, o le tatalo lena o lo o tulivae i le taimi lenei, alofa mai, le Atua Silisili Ese, ia alofagia le tuualalo lenei. Ia ma faamalamalama finagalo o e o lo o matou i totonu, aua po o fea lava o le a agi i ai le matagi, afai e alu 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 ae tafa le finagalo, viia le Alii. Afai foi e alu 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 ae leai ua manumalo lava, ia e le uma le faiaso o le Alii. Ma e le oge auala le Atua e toe faasao ai mea ia. Ia o le agaga lena, o lo o i ai lava le faanaunautaiga e sau taeao malama, ia ona faasao lea ma faataoto i le agatonu lenei Tulafono ua tatou vavao ma pisa ai. Tai. Ia, e faafetai tele i lau Afioga i le sui usufono, lau Susuga i le Laauli o le Malietoa, manatu o lea ua ta toe taunuu mai ia, i le siui o le ta talanoaga i lenei afiafi. Ona manatu lea, avatu ia nai minute ia, ioe, totoe o le ta polokalame, ioe, e tuuina atu ia te oe, ia, e te saunoa ai, ioe, saunoa faalaeiau i lou itumalo, nai toe masina ma nai toe vaiaso o totoe, maua pea o tatou taimi, ia, a o se fautuaga foi i lo tatou atunuu. O le mea manino, e moni a au. Ioe, afai o a ni pefea ae tulai mai, mo au lava ia, ou te le tusia le lima i le Taitai o le Malo, ioe, po o ai o lo o tulai mai. E tasi lava le mea sii e tusi ai le lima, o tatou tagata palota. Ioe, o i ina o lo o taoto ai. Ia e avatu ia lenei avanoa i lau Afioga i le sui usufono, ia aumaia sau tala faamalosiau, faalototele i tagata, ioe, o le tatou atunuu, aemaise lava ia te outou o lo o i totonu o le atunuu i le taimi nei. Ioe, o se tala faamalosi ia i matou i fafo nei, e pau lava lea o le tatou sao i le Vaega Faaupufai o lo o taumafaiga, o le seleni e lafo. Pau lava lea o le tatou, ioe, e le aoga la ona tatou pati ma po ma nofonofo, e lafo lava se maa, ioe, e fesoasoani i le tatou Vaega Faaupufai a o lo o taualo ma taupati, ia aua lava le mea o lo o taumafai i ai oe ma au le tagata filiga ia suia le tatou Malo. Tuu atu lenei avanoa i lau susuga i le sui usufono, ia se tala mo le tatou atunuu, ia ma tatou mavae ai. Ia, faafetai le tanoa Tuilaepa. Ia, e avea lenei itula e momoli atu ai pea le agaga tuualalo mo si o tatou atunuu. Ia, ma le talitonuga Samoa e le aoaia e Laupua Tamafaiga. Malie lava. E leai foi se agaga matou te tu ma sasau pe fai ni upu i le atunuu e soli ai vasaga. Pau lava lea o la tuualalo ma le tautaulemau, ia, o a uma mea nei ua tatou vaai i lenei vaitau, Samoa, o na i outou aao le pule, le pule e fai ai filifiliga aua le soalaupuleina, ia aemaise foi o faafitauli uma lava o lo o tatou matauina. O le agaga foi lea na ona matou oloolo pito vaa ma tuitui malofie, tautuana le palota, tautuana le palotaina o sui auai le Palemene. Aua o ina o lo o taoto ai le faiga filifiliga a Samoa, pe te palota, ia e palota ma lou loto atoa i le manuia o le atunuu. Pe e te le palota foi a o i ai ou aiga i nei, o le tuualalo, tautuana le tuualalo, aua le manuia o Samoa i nei. Ou te taofi e le i e le mafai ona ou tuua le maota lenei Tuilaepa i le pule a le Atua ma le pule a lou itumalo ae le i faia uma mea nei e tulai i taimi nei. Taofi o lou le valaauina atoa ai foi ma nisi tupu ma tamalii o faletua ma tausi, o lenei ua sii lima e o i le tatou Vaega Faaupufai Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, e tasi lava le faafitiga o leaga, ia fai se suiga lelei mo si o tatou atunuu. Ia o le tatalo lena, e tatou te tatalo foi mo le Malo, e le faaitiitia. O a ni galuega lelei, o a foi taimi sa matou mafuta ai i taimi o lelei, ma taimi o matagofie, ma taimi sa faatino ai ni galuega lelei, o le agaga atoa lena. Ae ua ala ona tulai ona ua matauina le faaletonu, ia, o le tatalo lena i le Alii, ia tape i i le mea lea, tulou lava. Ia tatou tatalo mo le manuia o Samoa atoa ma ana faiga filifiliga. Ia, ae lafo atu ia Samoa i ou aao o lo o i ina le uta a le faimea, tofa ma le faautautaga, ia, e fai ai le faaiuga amiotonu. O faapena foi ona avatu le tuualalo i nai tatou aiga uma i Samoa nei, filifili ma le tatau ina ia sao le faiga filifiliga. Matou te le faia foi ni folafolaga e faalata ai, pe na o ni upu e soona lafo ae le faataunuuina. O le agaga lava ia, manulautia le Vaega Faaupufai, e tasi lava le pule, o le Atua. Lea e ala ai ona faavae upu faatuatua i le Atua. Samoa ia tasi. Ae pei o le agaga maualuga lena Samoa ma le matou foi taumafai atu, ia tatou sunui ala o taua, ae tatou fusi le fau o Malo, ina ia manuia si o tatou atunuu. Po o fea lava le auaunaga ma le valaauina tatou te galulue ai, e tatou galulue faatasi. Po o le faakerisiano, po o le faaupufai o Malo, po o le tautuaina o nuu ma afioaga o Samoa lena ua tasi. A ia maua le agaga o le toafimalie ma ia toe fusia lo tatou atunuu i le faavae papa, faavae i le Atua Samoa tausi le alofa. Ia alofa tele atu Samoa i lau faasausauga i lenei aso mai tafa e fia, mauga tetele seia oo i mauga iti, faapena foi le aufaigaluega paia a le Atua. Ia le tatalo, ia na ia manuia si o tatou atunuu. Le paia foi i si ou itumalo o lo o alaala ma papaaao i tafa e fia o le lalolagi, o ou aiga, uo ma e masani, ia lafo le tatou maa ma le le masalosalo, soifua le Atua, faina o tatou feau ma tiute ma galuega, ina ia manuia si o tatou atunuu. Maua lau tofa i lau susuga Tuilaepa, aemaise le fetalaiga ia Suefoina, lau lua galuega, aemaise lo lua valaauina, feagai ai aua le tautuaina o Samoa i le fofogaina o tatou polokalame. Ou te avanoa pea, taimi uma e manaomia ai le fesoasoani, a ia fai se sao ia Manuvao i ni mataupu o fia faamalamalama aua le manuia o si o tatou atunuu. Tatou felogonai pea, ou te alofa tele atu. Manuia le weekend, soifua ma ia manuia. Ia, faafetai tele Samoa, ia o lea ua outou faafofoga mai, ia i toe talanoa mai a le sui o le tatou atunuu, ia o lo o tauiviina ioe fita ma faigata, ia a o taumafai le sa o lo tatou atunuu i le mea o lo o finagalo i ai le toatele o outou, ia tatou lava na ona taumate ioe i le ete, ia ae pei o i latou nei o lo o feagai ma fita ma faigata, ia o lea foi vaega. Ia manatu foi Samoa o lea lava ua tau apaapa atu ia le afioga i le sui usufono le susuga i le Laauli a le Malietoa, ia aua lava lau faiga filifiliga e pei ona faailoa atu, e leai lava se isi, o oe lava ma lau filifiliga e manuia ai Samoa. O lau filifiliga foi, ia e faaletonu ai. E momoli atu le agaga faafetai tele i lau Afioga i le sui usufono, ioe maua pea taimi ta te toe maua lou malosi. Ioe loto tele, ioe la le tino i le mafaufau sili le agaga. Ioe e te mafaia a o lo o agai pea, ia aua se ai mo Samoa, ia ae tainane foi la matou taputapuai mamao atu. Samoa ma lo outou silafia, ia e pei lava ona taumafai atu, o le tatou lava pitolaau, ioe, lafo sina maa, lafo sina seleni, ioe, o lo o i ai i matou nei, ioe, o lo o i ai le au galulue i nisi o setete, ia ma nisi foi i totonu o lenei setete o Kalifonia, ioe, po o fea lava e te agai i ai, o le mea e sili ona taua, tatou limalima faatasi, ioe, ia maua se tatou fesoasoani i Samoa. Laauli, e i ai se taimi, ia, ona o le a taumafai le tatou, a o e faafogafoga mai, masalo po o le toe lua nai vaiaso, ia, ona faailoa atu lea o le tatou leitiofoni, ioe, e moomia lava, ioe, se sene seleni tatou te fesoasoani faatasi ai, o le a taumafai foi e logo i latou, ia, e i ai se isi o latou e latou te talanoa atu i luga nei, ia, a o faagaioi lea vaega se i faamautu Laauli, ia, ona ou fesootai atu lea mo le tatou leitiofoni i nei. O le faamoemoe, Samoa, leai ma se pene e tasi a le tatou alaleo e taumafai e maua ai se mea o mea nei. O le faamoemoe maualuga, pei ona outou faafogafoga mai, ia, o lea lava ua sasaa faaoti le utu a le faimea i ni lagona aua oe Samoa, ia, ma lou lumanai manuia. O le talitonu foi Laauli ma le faafofoga Samoa, toe pau lava lea o le tatou avanoa. Ioe, o le tala moni lava lena, ae mo lenei lava itula, ia, aua ne i galo ia te oe, o lo o i ai, a e alu sao lava oe, lafo, lafo, mea lelei. O lo o i ai matou e toalua i inei, ioe, e agai mai ai lo outou alofa ma lo outou agalelei e fai ai vaiaso uma, ma e le fiu le valaau. Ia, lena Samoa, Laauli, pei ona ou fai atu, maua lou malosi e feagai ai, ia, ma lea vaega. Alofa tele atu, manuia ia toega o le tapenaga a le tatou Vaega Faaupufai. Ia, soifua ma ia manuia. Soifua, soifua ma ia manuia. Ia, soifua. Ia, manatu Samoa, lea ua maea le faatalanoaga, ia, ma le afioga foi i le sui usufono, ia, po o le o lo o tu i le foe, fai ma taitai o le tatou Vaega Faaupufai, ia, le vaega foi ua taua o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. E tele pea tatou galuega o lo o faia, e le gata o galuega e faaleleia ai tatou i lenei itulagi, ia, a o galuega foi, ioe, tatou te fesoasoani ai i nai Vaega Faaupufai pei ona tuufaatasia ina ia mafai, ioe, ona talimanao ia te oe Samoa. E mo le taimi nei, e se i tau fai sina koma te isi, ioe, ua tau sau foi le le lava tautala, ia, ona tatou foi mai foi laia lea faaauau le tatou polokalame, ia, pe a uma le tatou pese lea. ʻAʻole oga totonu lou fatu mana'o ʻoe. O lou manogi ou te manavaina i aso uma. A o foliga e tumau mai pea i oʻu luma. A o lea ua e tuʻu au, ʻOia e ua tuia lou fatu. Ua ou le mautinoa lou alofa lena ua e iloa. E tasi ae afe oe o le auro lau taimane lau pele soʻu. sese ia lafo ane. Wae alu maveloma faufau. Lagona e o tino anei a faavavau. Ua sau tualasi o mafaufauga. La upele anei ano o la polonga. A o lea ua e tuu au, o ia wewe tu ia no fatu. Wa o le mautinoa, lo alofa lena wa e iloa. E tasi ai afe, o e o le auro, lo taimane, la upele, so usese, ia lafo ane. Faamoemoega tau faataupou. La e manogi o le alofa a soi lo uola. Te u maui o ulima masapa sapai. Se pese malie e usu e fiafia ai. A o lea ua e tuu au, o ia wewe tu ia no fatu. Wa o le mautinoa, lo alofa lena wa e iloa. E tasi ai afe, o e o le auro, lo taimane, la upele, so usese, ia lafo ane. Sulu o la ufoe fatofaina oe. Wai u mea uma ua tini lona taunonga. O ani alofa o totoe i lo uloto. Ua le toe aoga ua pulele atua poto. Aua o lea ua e tuu au, o ia wewe tu ia lo fatu. Wa o le mautinoa, lo alofa lena wa e iloa. E tasi ai afe, o e o le auro, lo taimane, la upele, so usese, ia lafo ane. Loaloa o si o tatou atunuu i Samoa. Lea foi ua mafai ona tatou aulia i le manuia le siui o tiute ma galuega o lenei vaiaso. Malo le tauatai, malo foi le faatoatoa. Ia alo mai o le nisi lenei o faaopoopoga o tatou tala mai Samoa. E tumua atu a tatou tala, toe lima malaga ua faamaonia mai ma faatulagaina Talofa lava. e le Kapeneta Tala mo mai i lenei lau. ai lea o tatou tagatanuu o Samoa o lo o taofia ma poloka i atunuu i fafo. Faapea ai foi i latou o lo o fia toe foi mai i le atunuu, ae o lo o tapunia pea tuaoi o femalagaaiga faava-o-Malo ona o le faamai o le Koviti-19. Talu mai le pepesi o le faamai ma le poloka faava-o-Malo femalagaaiga, ua silia i le 2,357 tagatanuu ma fanau aoga ua maea a latou aoaoga ua mafai ona toe foi mai i Samoa i maliega faava-o-Malo o Samoa ma Niu Sila ma Ausetalia, faapea ai foi ma isi atunuu o le lalolagi. O le isi la malaga o le a sosoo ai nei, o le aso 30 o Oketopa, ma o i latou uma e malaga mai i lenei faigamalaga mai Ausetalia, o le a faanofoesea mo le 3 vaiaso. O tagatanuu uma o Samoa, faapea alo ma fanau aoga sikolasipi o lo o i Initia, Iapani, Saina, Amerika, ma le atu Europa, faapea ai ma Niu Sila ma Ausetalia ma Fiti, o le a fuafua e malaga mai i ia faigamalaga. O le aso 11 la o Tesema, o le malaga mulimuli lea o lenei tausaga, ma o lo o fuafua e le Malo ia aua ne i faanofoesea se tasi, a o lumanai ai aso faamanatu ma aso fiafia o le Kerisimasi ma le tausaga fou. O lo o fautuaina malosi foi i latou o le a malaga mai nei faigamalaga e usitaia ma tausisia tulaga uma lava o le saogalemu i o latou siaki masani faafomai a o le i malaga mai ma toe faanofoesea ai foi i totonu o le atunuu i le 14 i le 21 o aso pe a taunuu mai. O nei fuafuaga uma lava e pei ona saunoa i ai le Taitai o le atunuu le Afioga i le Alii Palemia, ia mataitu pea le ono aafia pe oo mai o lenei faamai i totonu o si o tatou atunuu o Samoa. O nisi o tala ua faamaonia foi e le faigamalo o lo o i ai nei, o le a faaauau pea galuega faavaitaimi mai Ausetalia ma Niu Sila a o feagai ai le atunuu ma aafiaga o le Koviti-19. O se tala fiafia lea mai le Taitai o le atunuu, le Afioga i le Alii Palemia, mo i latou uma lava o lo o talia pea avanoa e malaga atu ai i nei galuega faavaitaimi, aemaise ai lava Ausetalia, o lo o toatele i latou o lo o moomia i nei ituaiga galuega. Faaalia e Tuilaepa, o le saogalemu o i latou o lo o toe taliu mai ma ua maea a latou konekarate, ua faatuatuaina ai foi le saogalemu o latou o le a toe malaga atu mo nei galuega faavaitaimi, aemaise ai lava o le maua pea lea o seleni mo aiga o i latou e malaga atu i nei galuega faavaitaimi i Ausetalia ma Niu Sila. Saunoa Tuilaepa, o lo o fautuaina pea le Matagaluega o Leipa i Samoa o lo o feagai ma le auina atu o tatou tagata ia tagai lelei i le saogalemu o nofoaga o lo o nonofo ai i latou e malaga atu. Faapea ai foi nisi o auala uma lava ma alafua ina ia ausia uma a o le i toe faaauauina konekarate mo nei galuega i totonu o Ausetalia. O le aso lea ua amata ai le lesitala mo sui faatutū mo le faiga palota 2021 i totonu o le motu o Upolu. Ina ua maea ai le galuega o le Ofisa o Faiga Palota i le motu tele i Salafai. Ua amata ai le galuega i Upolu i le itumalo o Vaimauga muamua seia oo atu i le Vaimauga e 4, o Faleata numera 1. Ma faasolo atu ai loa lea i le aso a taeao i Faleata 2 seia oo atu i le Faleata 4 ma faagasolo atu ai ia Sagaga muamua ma le Sagaga 2. Ona faagasolo atu ai lava lea o le lesitala i itumalo i sisifo o le motu o Upolu, ia Aana, Aiga i le Tai, Falelatai, Lefaga, Safata, Siumu, ma faasolo atu ai seia faasopoia uma itumalo i sasae o le motu i Upolu. O le maea ai la o le galuega a le Ofisa i Savaii, e 47 sui faatutū ua maea ona lesitalaina. E toafitu o nei 47 o sui tauva mo tamaitai. 26 sui mo le HRPP, 16 mo le Vaega Faaupufai o le FAST, e toafa latou mo le Tautua ma le toatolu e tutū toatasi. E i ai nisi o sui faatutū e le i mafai ona lesitalaina ona o le lē atoatoa ma faamalieina vaega uma o le Tulafono e te tauva ai i le faiga palota. O lea ua saunoa ma faaalia i le Minisita o Tupe Maua ma Lafoga le Afioga ia Lavea Tionisio Hunt, o ia foi o le Taitaifono o le Komiti Faafoe o le Ava Malosi i Samoa. O le a talanoaina e le Komiti e Pulea Ava Malosi i le atunuu le mataupu lea ua faasea ai le Matagaluega o Leoleo ma isi faalapotopotoga e faatatau lea i le fagu malosi lea o lo o taua ua tutupu ai faalavelave i le soona taumafaina lea e nisi o le atunuu. O se lipoti mai le Matagaluega o Leoleo ma le Faalapotopotoga o le Salvation Army, e silia i le 80% o mataupu o lo o faatoai atu i nei Matagaluega o lo o tagofia ai le ava malosi, aemaise ai lava la le fagu malosi lea o lo o gaosi i totonu o le atunuu. O le popolega o nei Matagaluega o. o le taugofie tele o le tau o le fagu malosi, ma ua faafaigofie ai e so o se tasi ona faatauina lenei fagu malosi. O le talosaga a le Salvation Army pe mafai ona toe sii le tau o nei fagu malosi peitai na saunoa le Minisita, Fai ae sii le tau o le fagu malosi lea, o le a sii foi le tau o isi fagu malosi e auina mai fafo. O le a faatalanoaina la lenei mataupu i le fonotaga a le Komiti e pulea ava malosi i le totonu o le atunuu i le vaiaso fou. O nisi o tala, o le faaiuga o le vaiaso na faia ai faaaliga faamaneta po o show a le alii fai maneta ia Tupai Bruno i Vaitele Tai. Peitai na taofia i le po le Aso Toonai na se i mavae atu nei ona ua tauai i maa i nisi ua le saogalemu ai ia faaaliga. Faaalia e Bruno na matua fiu e vili leoleo, peitai e le i taliaina na lea na ia vilia ai loa le afioga i le alii Palemia. Le faaiuga la o lenei mataupu e selia i le 20 tupulaga talavou ma le afioaga o Toamua ua taofia i lalo o le vaaiga a leoleo e tusa ai ma lenei mataupu. Na pau le popolega o le alii fai maneta ia Bruno o le aafia ai lea o le lautele o le atunuu aemaise ai lava fanau iti sa malaga atu i lea aso e fia auai ma maimoa i ana faafiafiaga aemaise ai lava o nofoa faataavalevale e fiafia i ai ia alo ma fanau. O nisi o tala ua faalima na feiloai le alii Toga o Junior Fa ma le alo o Samoa ia Joseph Parker i totonu o le maea, a o lea faatoa feiloai i se la fusuaga faapolofesa. O le masina la o Tesema lea o lo o fuafua e iloa ai po o ai o laua e malosi le taumatau. Ua aoga foi le faamai o le Koviti i tamafusu ia e toalua e lava ai le taimi e koleni ai. E tele se vaega tupe o le a maua e se isi o i laua ia e manumalo. O le a siitia ai foi le tulaga o le alii Toga pe afai e manumalo i le faatulagaina lea o tamafusu o le lalolagi. A o le susuga ia Parker, talu lava ona sosoo ana faiaiga e lua, o lo o taumafai mai lava e ausia le tulaga maualuga sa i ai. E tele foi lona tomai o lo o i ai i le faatinoina o le taaloga pe a fua atu i tamafusu iloga na oo i ai lana taumafaiga. O le iloiloga la a le aualii ia e toalua, e sao ai le upu foi lea a le uigi lauiloa, logologoa le tatou manu Samoa, le susuga ia Brian Lee Ma, pe a taaalo le tatou au a le manu Samoa ma Toga, a le oti o, e oti i. O le faaiuga foi lea o tatou tala i lenei aso. Manuia tele le faaiuga o le vaiaso ma le alo atu i le Sapati o le Alii. Faasoifua ia ma ia manuia. A o vaai i ou foliga i lou ata na ou teuina pe a sasae ea pe ave tuu i fea. Ae ona o lou alofa o oe le mafaina uma. Taoto ifo i le pogisa e faagalo le faigata ae manatua pea o foliga. Ae ona o lou alofa o oe le mafaina uma. Ua ou iloa ua e alu Ae faigata na galo oe i lou fatu. Taumafai e faagalo Ae manatua pea oe i se aso. Pe a o tautala i le sao E manumalo lava ou manao. Ua ou iloa e alu E faigata na galo oe i lou fatu. ane o la'u va'ai, o lua tutū pa'atasi mai, ma la'u pa'aloga ua e pa'atopa mai. Ae tumau lou alofa mo oe i o'u aso o totoe. Ua ovi loa ua e alu, e faigata galo oe i lou fatu. Taumafai e faagalo, ae manatua pea oe i se aso. Pe a ou tautala i le sa'o, e manumalo lava ou mana'o. Ua ou iloa e alu, e faigata galo oe lou fatu. Taoto ifo i le pogisa, e faagalo le faigata, ae manatua pea ou foliga. Ai ona o lou alofa, ua mafua ai nei mea uma. Ua ou iloa ua e alu, e faigata galo oe lou fatu. Taumafai e faagalo, ae manatua pea oe i se aso. Pe a ou tautala i le sa'o, e manumalo lava ou mana'o. Ua ou iloa e alu, e faigata galo oe lou fatu. E faigata galo oe lou fatu. Siufofoga matagofie, ia o se tasi foi o liiloga le musika, o le sa i la lio tuanai, ioe, manaia nai pesepesega fai mafaufauga, ioe, ae na o pese lava e toe alu solomuli ai le olaga o tatou, ioe, le mea na faifaimalie, o lea ua tatou i le weekend, ioe, o taimi e faatoatoa lelei ai, ioe, aua le soona faia, ioe, faifaimalie, fai mai le Saina, faifailamu, leaga e te aemaise a tatou le tupulaga talavou. Ia, isa na vevesi ia le tupulaga talavou o pei o le latou lea vaitau, taimi o fiafiaga ma le agai atu i le faaiuga o le tausaga. Ioe, a o tatou lava ia ua faasolosolo ina pulapula lagoto le soifua ma le ola, ioe, a o lena lava e fia tamaiti ma fia teniti uiga ma aga, ia, na, fai mai le Saina, fai faalamu si mea tatou, ina ne i te i ua faasaga mai le weekend soona fai tatou, ia ae le soona faia e tatou le weekend, o lea ua 12 minute e tea ai le itula e 7. Manatua foi na ou fai atu Tupuola, Viliamu Eli, ia, le uso, malo mafutaga faafetai mai, ia, e tusa o le faatalanoaga ma le susuga i le alii faipule, ma le afioga i le alii faipule. Faafetai tele Tupuola, ia, e tusa o le faafogafoga mai. Lea na ou talanoa i le tatou polokalame fasa le vale a taunuu ae le i fetaui loa ma le tatou taimi o le tatou faatalanoaga. Ioe, aisea e tupu ai ioe, le tumau pea o lou ita ia te au? Aisea le mea e tumau ai pea ma ou sagaita pea ia te oe? Ioe, fasa le vale a taunuu, pei o le uiga lena o le tatou Momoli atu le agaga faafetai, ioe, i le tatou sui mai Samoa, susuga i le Afioga ia Taua Lalovi Tafua, ia e pei ona tapenaina le tuufaatasia, ia, ma le tuuina atu o a tatou talafou mai Samoa, ioe, e tuuina atu sao lava i lou maota ma laoa i lau lava gagana, ioe, ina ia mafai ona tatou nonofo manino ma malamalama, ia, i mea o lo o vesia ai lo tatou, e le gata ona agai atu i le faaiuga o le tausaga, ia, a o le tapenaga lava ina ia aua ne i oo atu le faamai e pei ona e vesia ai le lalolagi. O le mea manaia, e le na o tatou la e le i oo i ai le faamai, o Samoa i Sasae, Tutuila ma Manua, leai foi se isi. O isi nai, o nai isi atumotu laiti, e, lona uiga, o le a lava latou te, ae le na o Samoa, ioe, e le na o Samoa e le i oo ai le faamai, e laiti lava nai motu o le Pasefika na na aafia, a o le toatele lava o le o motu o le Pasefika, ia e le i oo i ai. Lona uiga, tatou faafetai i le Atua, ina ne i manatu tatou na o Samoa, leai, e le o la e foi e i ai Tutuila ma Manua e le i taitai oo atu i ai se, ioe, e le i afea e le malaga a le siama, ia faapena foi nisi, ioe, o atunuu o si o tatou atu Pasefika, ioe, e, nai motu ninii, magotogofie i le tala o le tau, le faalogologo atu, ia ma le siisii o le tai, ia ae alu ifo i lalo nai motu laiti. Tau feoloolo tatou Samoa e lua, Tutuila ma Manua ma Malo Tutoatasi, pei e faigofie tatou e fai si mauga, maualuluga o Toga le isi nuu leaga o le, pei o nuu e afua mai le amu, e le o se mauga mu, pei e, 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 e tele la ina, o le a le tau o le mea, ioe, e laugatasi, e faaleai ni mauga a, i, i si nuu o Toga, ia pei o tatou ia e faavae mai mauga mu po o volcanoes, ia pei o na e maualuluga, ioe, mauga papa ma mea faapena, faigata ona ea e le maualuga pe a siisii, ioe, pei o nai motu laiti. Ua ala ona ou faamatala atu mea ia, ona o lea ua ou maua le tala, faapea lava ita na o Samoa o lo o, ae e toatele lava motu o le Pasefika, motu laiti o le Pasefika, e le i oo atu i ai le malosiaga o le siama lea. O le mea lea tatou faafetai faatasi ai i le Atua, ia e tusa o ia vaega uma. Manaia le ma talanoaga ma le susuga i le i le Laauli a le Malietoa, ioe, e manatua ae tapenaga a Samoa, ioe, i lenei vaega o faiga palota. Ae pei ona ou fai atu, manatua muamua Amerika, ioe, mea o lo o matou nonofo ai. Niu Sila foi la, pei uma o la e foi e avau ae ia le palota a Niu Sila, lea e maua pei uma o le Labour na e, ioe, e pei e maualuga le latou agai i le taimi nei, ioe, ae faapena, e ala ona ou fai atu i inei, i ai si tamaitai Samoa. Danny, please, can you look for Minnie, Anna Minnie? Can you look for Anna Minnie's picture? It's under the scenes, under the scenes. Yeah, te i tau, right there. No, Anna Minnie. Go up a little bit. Yeah, you go. Ia, lena, o le tamaitai lena o Anna Meni, ia, o se tasi o alo o le tatou atunuu, ioe, o lea o le a tamoe e alu faa-mayor, tele le laa lea ua laa ai le tatou atunuu, ioe, aemaise foi le tamaitai talavou, na o le 40 i le 41 ona tausaga i le taimi nei, ia e lelei lava lo tatou, o tatou o lo o nonofo i le aai i le City of Carson, se lelei le tatou ae aua le faamaumauina le ekisi i nisi ae agai ane e ekisi mo nai o tatou lava tagata. E oo loa le teine Samoa lea i totonu o le faigofie foi le isi tagata Samoa, ioe, ona ui atu i le ala lea ua amata ona tatala mai. Mo le taimi nei lava ia, o lo o tulaga lelei tapenaga, ia pei o lau tau vaavaai ma lau tau ia i le tapenaga pei o lea pei e maualuga lava le tamaitai i le taimi nei, ia pei o se tala manaia lena, ioe, mo Ana, Ana Meni, ia manuia le taumafaiga Samoa mo i tatou uma. A leai foi, te le nofo i Carson ae i ai ou aiga, i ai ni auō, ioe, valaau i ai manatu ane ia lau tama fanau, o lou afafine, ia tamaitai o Ana Meni. Ia, pei o lena Samoa o lea lava e agai atu i le tulaga o faiga palota, faiga filifiliga, le gata i totonu o lenei atunuu, ia, a o si tatou, pei la lelei tatou o lea e i ai nai masina, ioe, pe a ma le fia masina e toe 5, 6, 7, ia, a o lena a pei o i nei ma Niu Sila, ia, o lea ua amata toe tasi le masina Amerika Samoa, Tutuila, ia, Amerika Samoa i Faigamalo Tutuila Manua, ia, ma Guam, e i ai foi Samoa e nonofo i Guam, ma isi uma territory o le Malo nei o Amerika. Tatou Samoa, ia, lena ua outou faafofoga, tapena faalelei lau faiga filifiliga. Ioe, upu masani, o lau filifiliga, ioe, e manuia ai, o lau filifiliga foi e tatou te palasi ane ai, tea mai, ioe, le malaia, ia, ae malaia o loa ma le mea e oo i ai tatou. E pei lelei la ona fai ma le atamai lau filifiliga Samoa, ia, fai ma le iloa ona tatou alolofa i lo tatou atunuu. E masani ona ou fai atu, alu e vaai le tala lena na ou fai atu ananafi, ma ou te fai atu pea, ioe, 100 years plan of China, kou te o e faitau ai ona outou manino ai laia lea i le mea tatau ona e faia. E te le faia la ona o se isi lava mea, ae te fai ina ua e alofa iā Samoa pe a faapefea mai le lumanai, pe a oo ina le tagolima lo tatou atunuu, ioe, e totogi ana aitalafu iā Saina. A e alu la e te faitau i le mea lea ou te faamatala atu, ona e tilotilo lea i ai i le mea atoa lava lena, o lea o lo o taumafai le mea lena e faamatala atu ia tatou. Ou te talitonu foi o lena e fai ai lau filifiliga sao. Ioe, e te le filifili ai lou ita i le taitai o le Malo pe te ita i lea faiga, ioe, ae e te tilotilo ai i le mea e sau i lou mafaufau ma lou loto ma lou fatu. Ioe, e te alofa ai i le o lo o laiti tupulaga fou, ia ma tatou alolofa ai i e le i fananau mai. Tupulaga fai a Samoa e le i fananau mai. O le mea lea ou te taumafai ai, I'm trying to challenge you to go read that story. It's not a theory. That's the true, true story. Ia, te tilotilo i 100, it started from 1947 until 2047. O i ina e atoa i ai le 100 tausaga. Ae manaia, ioe, manaia lau tago e faitau ma faitau seia oo ina e manino ma e malamalama, e tele le lui na e aumai mo i tatou. Ina ua 20 minute, tea i le itula e 7, ioe, maea le tatou pese lea, ia ua tatou agai foi i le, ma iloa ia agai i le vaega mulimuli o le tatou polokalame e pasa le vale ae taunuu. She wrote me today that she won't come back to stay, that she'd only comes to pick up her clothes. Tomua. Ua teena le faatagi u'ula o Kalefonia. O le itumalo o Riverside, ua molia se leoleo ona o faiga matagā. Coronavirus i Los Angeles. O le tui fulū, ua 8 miliona o tagata ua aafia i le coronavirus. O le pulega a le Peresetene ma lo latou manatu e teena Kalefonia i se fesoasoani e faatupe ai le Matagaluega o Fui Mu. O lea ua faaleaogaina ona e i ai foi lo latou manatu e faapea e gafa lea ma Kalefonia. Talu mai lava lenei afi, ua maitauina le sasao ma le tele o mea ua faaleagaina ma ua liu efuefu. O eleele nei i lalo o le fetuale, ae o le matafaioi lea e patino lelei lava i le Peresetene ma lana pulega. O le leaga o lenei mataupu, afai e le fesoasoani le fetuale i lo latou laueleele, o le a gafa lea pili tele mo tagata Kalefonia. Manatua e 57% i lalo o le fetuale. Ae o le ogafanua lea o lo o mū i le taimi nei. 346 miliona le tupe ua faatalosagaina e le Kovana, Newsom, i le Fono ma le Peresetene, atoa ai ma le 200 miliona mai le Greek Fire lea na tea le talu ai nei, ina ia fesoasoani ai mo tupe ma faagaoioiga o galuega a le aufuimu. Na saunoa le Komesina o le Aufuimu e faapea e 9,000 o le aufaigaluega i le taimi nei, o lo o taumafai pea lava ina ia fai o se tulaga ia malolo ai o lenei afi. Ae peitai ane, ua atili ai pea o lona sasao ma ua faafaigatā ia te i latou ona tau togafitiaina. O le itumalo o Riverside, e tusa lea ua ripoti mai i totonu o le KTLA 5 e faapea, o Oketopa i le aso 15, ua 62 900 o tagata ua maua latou i le gasegase ua mautinoa ai le coronavirus, ae 1264 ua maliliu. E 90 o i latou ua manuia. O le saunoaga faalauaitele lea a le Pule Sili o Matagaluega o Fomai. O le itumalo o Riverside ua lanu mumu e pei lava ona latou ona i ai i le lanu talu mai lava le amataga o lenei faamai. E le mafai ona tatalaina mo le lautele ona o le lanu lenei e puipui ai o le lautele o tagata. O le faigatā o lenei mataupu, ua tele o tagata ua latou le tausi pea lapataiga. E oo mai lava i le taimi nei, e leai se maliliega mai i le CDC ma le Soifua Maloloina e tatau ona tatala o ia tapu. Ua molia se leoleo ona o faiga matagā o Miquel Guerrero e 38 tausaga. Ua molia o ia ina ua malie e feiloai ma se teneititi laitiiti ina ia faataunuu ai o faiga matagā. Ua molia o ia e tusa ai ma lenei taumafai e feiloai i le teneititi. O le Loia Sili o le itumalo na saunoa, o lenei leoleo ua molia o ia ma o le aso 18 Novema e tulai ai i luma o le faamasinoga e tusa ma nei moliaga. Na faia e lenei leoleo ni faiga matagā i luga o le laina faatino kolosi, sa talanoa ai o ia ma se tasi o leoleo nanā i luga o le laina. Ma na fai ai le tonu e feiloai i le nofoaga ua malilie i ai. Ma le leiloa e ia, o le tasi o tagata sa talanoa i ai o le leoleo nanā i luga o le laina. O lea la ua saele le tofa ma le finagalo i totonu o le itumalo, ua faasala o ia ma molia o ia i le taumafai e feiloai atu i teine laiti. O le ua molia e 38 ona tausaga. O le ripoti mai i le CPS Los Angeles e faapea, na faatuaina tele i le soifua maloloina ina ia auiliili lelei mai i lenei aso o le latou ripoti e tusa ai ma le tulaga ua oo i ai le itumalo i le coronavirus. 1072 tagata ua pisia i le faamai, 27 o e ua maliliu. Ua i ai o le atoaga fou ua 287,222 o e ua pisia ma le 6,855 o e ua maliliu. E tusa ai ma le faamaumauga a le falemai e faapea, o le aofa'i lea o tagata pisia ma o e ua maliliu. Ona o le faaletonu e le o atoatoa uma mai faamaumauga, ona ua i ai o se faigatā i totonu o le tenokolosi. Ua matauina la le faanatinati o le toatele o tagata ina ma ua ulufale atu i faleoloa tetele. Sa molimauina lea e totonu e Doctor Farrell e faapea, sa tatau pea lava i tagata ona fuafua lelei, aua le natinati ia faitauina le tele foi o faailoga ua tuua i faitotoa a o le i ulufale atu. Ia tausi pea lava o le va ma ia mautinoa mafai o le pupugi foliga, a faapea e te ma'i pe aafia e le mafai ona e alu i le nofoaga lautele. O se taumafaiga ina ia maua se tomaaga mai i lenei faamai. E leai lava se vailaau i le taimi nei. A o le Aso Faraile nei, e 735 i latou ua taofia i le falemai ona o le coronavirus. O i latou uma lava nei ua maua mai o le tala e faapea i totonu lava lea i le itumalo o Los Angeles. O le tui fulu, e tatau lava ona faia o lou tui fulu e puipui ai oe i le influenza lea ua faapepepepe i luga o Oketopa. O lea faamai ua loga ona maitaulia e Amerika. E ono masina e faataalise ai ma toe alu ese atu. O le faalauiloa a le soifua maloloina ina ia faia o se faatatau a le tagata ina ia puipuia o ia. Mo le silafia e le mamalu o le atunuu, o le tui fulu lea e puipuia mai oe i le influenza ae le o le coronavirus. E i ai o auga o le tui lenei e te maua ai o le tino gagase, faalogoina ai foi le tino ma'i, o le fiva. Afai ae maua oe i le fiva po o le vevela, e tatau ona e talaau atu i le maota gasegase o lo o latalata ane, ae aua le faatali. Ua 8 miliona o tagata ua aafia i le coronavirus i totonu o o Amerika. Le 8 miliona lea o tagata ua aafia o se fuainumera tele. O le Aso Faraile la nei, ua taunuu mai ai e faapea e 65,000 i latou ma ona tupu o tagata ua mautinoa ua pisia i le faamai. O le taimi lenei o lo o galulue pea lava Matagaluega o le Soifua Maloloina ma le Matagaluega o Puipuia Mai i Faamai ina ia saili se auala e faamama ai le aafia o tagata. 21 ma ona tupu le toatele ua maliliu. Ae o le Aso Faraile nei o lipotia mai ai le 793 o e ua maliliu i totonu o Amerika. O le lalolagi atoa ua 39 miliona ma ona tupu o e ua piisia, 27 miliona ua manuia, 1.1 ma ona tupu miliona ua maliliu. O tatou tala na mai i Laufanua, Samuelu Matafeo ia manuia o lau faasausauga. Ia, o nisi na o tatou tala mai laufanua i Amerika nei, ia pei ona aoaoina, ia maliliuina, ia ma tapenaina e le susuga i le alii faifeau, ia o se tasi foi o faifeau o lo o galue i totonu o le tatou alaleo nei, ia, e pei ona outou faafofoga mai ai i tala i mea o tutupu, sa tutupu ma o le a tutupu pea i totonu o lenei atunuu ma lenei talafatai o Los Angeles. Ia, sau pei o tau tiga foi taliga i nei mea o Koviti. Ah, pei o le talanoa umi i ai e, a talanoa foi i ai, pei e faatupu popole, e pei e manaia ia le faagalogalo ai faapea, ia seia oo lava ina pai mai ia tatou pau le mea, ia tatalo le tagata ia. O ai le upu a John Wayne, ia, sue loa ma le mea e ola ai le Initia latou, ia pe a oo mai le faamai, ae tatou tatalo i le Atua ia maua le malosi fou e tatou te feagai. E i ai le vitamin, le vitamins na e taua o le wellness formula, a o e faafogafoga mai, e maua i vitamin stores, e maua i le so se ituaiga vitamin stores ai ke, o le vitamins nga nga foi, nga prescribe mai e lau fomai. So o se mea lelei la, ioe, tufa atu ia te outou, o le igoa lena o le vitamins, o le something formula, wellness, wellness formula. Ioe, o le uiga o le vitamins nga, nga ke develop ina lau, lou immune system. Ioe, e malosi ai le immune system o tatou feagai ma faamai faapenei, aemaise lava le coronavirus. Ioe, a maua sou avanoa, tietie i ai, saili, a le maua, ia, tago i Google, po o fea se fale e te iloa e maua ai. Ae tele ia o le fesoasoani o le vitamins na mo i tatou a o feagai ma nei mau faamai. Ioe, tasi lena vaega taua taulogologo o le tatou polokalame, Ae aua na o le tatou talanoa i ai, ioe ma tatou faatalitali se i oo mai le tama, ia, ona sue loa lea o le kona e mimigi i ai le tagata ia, ia ma se i ona faapea loa laia lea o tatou, ia, malilie ia o pau lava o le finagalo o le Atua ua oo mai. So, lea leai e le se finagalo o le Atua le, ioe. E le o le tatou amio valea ma tatou feoai taavale lavea ae fai mai o le finagalo lea o le Atua. O isi lava taimi, e fai lava le finagalo o le tagata, ia ae tuu le finagalo o le Atua. Ioe. Can you go up a little bit on the comments, please? Ia, faatalofa atu i Mauga Mu, Lalo Faiai, talofa, ioe, ia te oe le Masiofo, ia malo le feiloai mai, ia alofa atu, ioe, i le usoalii, Tuilaepa, ia ma le mamalu o le nofo alo, faafetai tele Mauga, ia le feiloai mai. O Hana Matautia, ia lena lava e, o le mea o saili se baby blue a kākou, ia malo, faafetai le feiloai mai. Nako Muaga Tutia, Kakopau, ia, ia o isi lava taimi faamalulu atu, ia pe a le atoatoa, ia ona ou faaleoina outou suafa. Ioe, talofa, malo le soifua, ia, ia faafetai tele Tapunuu, faafetai tele ia le feiloai mai, ia ma le tagata la lea o te, ia, se faaleo ane ia oe le suafa, ioe, ma le gagana lea o talanoa mai, ia, e matuā mapeva ai le laulaufaiva o au e taumafai e faamatala atu le igoa, ia, ma faamatala atu upu ia, ta le iloa pe ni tagata ola pe ni tagata a, ia, ae malo faafetai soifua manuia Samoa, lea ua agai le i ai le aso fanau o si ou uso o lo o nofo mai i lo matou aiga i Savaii, ioe, Sapalii, ia, le tofa, le fetalaiga ia Lio Matua, Siosi, Salaa, ia, o le birthday song, o le aso fanau, faamanuia atu lou aso soifua, ioe, a o e nofo ai i laufanua o le tatou aiga, ia agalelei le Atua, ia, ma foai atu le maua tele, foai atu le tamaoaiga faale-mafaufau, foai atu nisi tausaga se tele i lou soifua, ina ia mafai pea ia ona e faatali mai o tatou laufanua, ia ma vaaia meatotino a lo tatou aiga. Ioe, ia, a o le pese lenei, ia, e au alofa atu ai ia te oe ma lou aso soifua. Happy birthday, whoa, whoa, whoa. Happy birthday. I'm talking about it's a birthday. Happy birthday to you. Baby said this my little boy, so feel it too and not oh oh lo lo do eh. O te tatalo i le tua ko a i nisi tausaga mo lou olaga. Happy birthday, whoa, whoa, whoa. Happy birthday. I'm talking about it's a birthday. Happy birthday to you. Le matau le tua le avatanga le le poto le avai matua te mau lo loto o tamai titi poto fie fie lo tama al tama vale fanonoa tina. O le tamai titi poto pa alongo le aua inga lo tama. Manuia mea uma na te fai e faasoasoaina mai e le Atua. Happy birthday, whoa, whoa, whoa. Happy birthday. I'm talking about it's a birthday. Happy birthday to you. Happy birthday. My baby, do you remember? matua, te mau lou loto, o tama i te poto, fiafia i lou tama, a le tama pale fanoanoa i tina. O le tama i te poto, faalogo i le aoaiga a lona tama. Manuia mea uma na te fai o faasoasoaina mai e le Atua. Happy birthday, oh, oh, oh. Happy birthday. I told anybody it's your birthday. Happy birthday to you. Happy birthday. Oh, oh, oh. Happy birthday. I told anybody it's your birthday. Happy birthday to you. Happy birthday. Oh, oh, oh. Happy birthday. I told anybody it's your birthday. Ia, manuia lou aso soifua Lio, lea o lau ulu atu e 66 tausaga. Ia, o lea lava e talavou, e faafetai i le Atua, maua tele ni tausaga ioe i lou soifua. Faafetai tele. A o i ai le vaega lea i le, na lou tamai pai laitiiti i ai i si vaega lea a ou talanoa i si matou uso lea o lo o vaaia le matou aiga. Tasi lea vaega taua o lou olaga e le mafai ona galo ia te au, a o talavou ma ou tupu ae i totonu o le matou aiga lea. Tasi lea mea sili e masani ona ou faamatalaina, ou te le iloa le taimi nei, a o taimi na ou i ai, pau lava lea o le aiga i totonu o le nuu atoa mai tuaoi ma Vaimaga, Fusi Safotulafai, seia paia Safua i le itu i le alu agai i Salelologa. Pau lava lea o le aiga i totonu o le nuu atoa lea, sa i ai le mea e tau o le loa, o le loa foi lele e teu i ai, e liutofaga i ai ia matua, ia po o tuaa na afuafua maia le aiga lea. Ou te faamatalaina la le mea lea, o totonu o le loa lea, o lea ou te manatua, o le matou, tasi lea matou galuega tele na fai a o ou laitiiti lava. Ioe, ma le matou tama o le toeaina sa na vaaia le aiga i lea vaitaimi, o le teuina o le loa o le faataeleina o toeaiina ia o lo matou aiga, ioe, pei o le tupuaga lea o le aiga. E ala ona ou faamatalaina le mea lea, a oo ina matou e faataele, e loa lelei lava le toeaina matua lea, le atigipoo, o ivi, e tau saua'i lima e tau i vae, e le mafai ona fesopoai se ivi o le, o le, o le, o le, o le pusa lea ma le ivi o le isi pusa lea. E iloagofie lava le toeaina, ioe, ua sese le mea ua tatuu i ai le ivi o le isi toeaina. E pei e faapena ia lata vaai i tagata foi na afuafua mai le tatou atunuu. A o le uiga o lau tala, ua ou sau nei ua ou matua ua alu ou te faigaluega, ioe, e faataua le mea o le safety. Ua ta sau nei lenei atunuu ta tilotilo e faataua e oo i lou tago i se mea e tatau ai, you have to wear gloves at all times. Ah, ua pei la ua ou tilotilo ua toe mafaufau, toe agai i tua lou mafaufau. Sole tafio la e sole. Ae a oo la ina matou o e faataeleele toeaiina nei o le, ioe, e fufulu e uu ia ivi, o le tigipoo, e pei sa ta mea fiafia na tafefe ai i le taimi muamua na fai, a ua fai soo fai soo, no faatupu lototeleina ta ita. E i ai la o i, afai o tagata nei e afua mai ai le aiga o matou, e tatau foi ia ona o matou tausia lelei o latou, latou ivi manatua foi, fai mai Iosefa i, i le nuu o Aikupito, a outou o, aua ne i galo e ave au. E ave ou ivi tou te o ma outou, atonu o i e afua mai le mea tau o le liutofaga. Ioe, e le, o le liutofaga la e le se mea fou nei, na afua mai le taimi ina ua foi, ioe, na o ma ave ivi o Iosefa, na afua ai ona oo le, fa, le fanauga a Isaraelu i totonu o le Malo o Aikupito. Ona ou toe agai mai laia lea i le tatou polokalame o le fasa le i vale ae taunuu. Aisea le alai ona e ita pea ia te au? Aisea e laina mafua ona tumau lou ita ia te oe? Se mea ea o le natura o le soifua, o le olaga, pe ona paua o le olaga. A o le tuualalo o le tatou polokalame ua lea ua latalata i le faaiuga. O le mea moni lava, mo au lava ia, e le mafai, le mafai ona ou oti atu ma le lalolagi lenei, ou te le i ita i se tagata. Ioe, e i ai le taimi ou te tiga ai, e i ai le taimi e ita ai le loto. Ioe, e ita ai le mafaufau. Ioe, e le mafai lava ona faapea e po ae le aso, ua faaafia ioe, ua uma la le mea tau o le ita, a ua agai i ai le mea lea tainoino, a, pe faapena uiga o le soifuaga. Ma ou te fai atu lava ia te oe, ioe, o le toatele lava o tagata, ia, e leai, e le o le toatele, tatou uma lava. A o le mea sili ona fai, tatou te saili pe faapefea ona ave, ioe, ona faamaui le toatamai. Pe faapefea ona faamaui le toatamai mai lou finagalo ma sou loto. Ioe, e faapefea ona tatou galulue e faapena ona tatou pulea o tatou loto. O te talitonu, o i ina tonu lava e kamiina ai le mea lea e tau o le pulea o lou loto. O lona uiga, e ala foi la ona maua le upu lea pulea le loto, manino lelei le Tusi Paia, e i ai le taimi tatou te le pulea ai o tatou loto. E aoga le tatou mafaufau i le mea moni, o le mea moni lava ia, e i ai mafaufauga faatagata ia tatou, e le o tatou o ni Atua. E i ai lava nisi ua manatu faapena, but o lou lea talitonuga, o tatou lava, o tagata soifua ma tagata ola e ese mai i le Atua na faia i tatou i le faatusa o le Atua. O lona uiga, e a tau le faatusa, e pei foi o le mea nei o faamanatuga. E le o tatou la o ni Atua, na o we are only images o le Atua. E le o tatou o ni Atua. A o le mafuaaga lana ou te talitonu ai lava, ioe, a ou ita ia te oe, ia aua ne i ou moe ifo i le po, po ou te toe ala i le isi aso, o toe ita pea. Ae i ai lava taimi e sopo ai faapena ia i tatou. Ioe. E i ai lava taimi toeitiiti lava vaiaso o tiga, o ita ai. E tatou te le tau sailia po o le a le mafuaaga na ita ai. A o le mea o lo o taumafai, tatou te tofu saili le solution. O le a se solution e mafai ona tatou... Afai o le solution, o le tatou o e faitau le Tusi Paia, ia fai tasi lena mea manaia. Ae o le mea o lo o tau saili, se natura o lou tagata soifua ma lou tagata ola le mea tau o le ita i le isi tagata. Ioe, ou te ita ia te oe. Ae a e fai mai e te le ita ia te au, e lelei la lou toe tilotilo po o oe o se tagata soifua, ioe, po o oe o se aigoa. A o le uiga lea o le tala, e sao loa le mea e centre i ai oe ma au. Tatou te feita la, ae sau lava le mea na e centre ai oe ma au, faatonu lelei le mafaufau. O le a le mea aoga tatou e maua i le tumau pea o le ita? O le a le mea aoga a oe Tuilaepa e maua pea i lou tulituliloa o le ita i le isi tagata? Ioe, e te nofo lava oe, ou te nofo au, ioe, ma fatu le faleaoga tatou te aooga ai. A o agai mai ia le natura o le galuega foafoa a le Alii. Lau vaai, o lau faalogo, o lau tago, senses, five senses. O mea ia, o senses ia e aumaia ia te oe ma au. Ioe, le mea e tatau ona foia faafitauli ia. O lau papai, touch, o lau smell, o lau sogisogi, o hearing, o lau faalogo, your vision, o ioe, lima, O tama la ia e mafai ona aumaia i lou mafaufau ma lou loto ma mea uma, fesootai mea ia, e faamatala mai ia te au, o oe alii Tuilaepa, e le o oe se Atua. E le o oe se Atua, ae tatau ona ia te oe le Atua. E le o au o se Atua, ae tatau na ogatotonu ia te au le Atua, Iesu, ona sao ai loa lea ma mafai ai ona aveesea lou ita ia te oe. Mafai ai laia lea ona ou faamagalo ma ou le toe, ma ou le toe ita pe a ou manatua ioe, mea ou te ita ai ia te oe. E le mafai ona ou alu ese ma le mea o le manatua. Ou te manatua, leaga o au o le tagata ola, o oe o le tagata ola, ae e ala ona tatou le toe manatua, ua ia te i tatou le alofa. Ioe. Pei ona ou fai atu, e, ou te, e i ai le taimi ou te muimui ai, e i ai le taimi ou te tiga ai, e i ai le taimi ou te ita ai, a o le faatonu folau o le mea lea e te tau faailogatonu, o i ina la, e fofoe ese ai le ita. E aveese lava le ita ma e le toe ita ai i se tagata po o a mea leaga le tagata na fai ia te oe. E taofai loa le ogatotonu loa ia te oe le mea o le alofa. A o le a le alofa? O le Atua, o le alofa lava ia. Faaauau le tatou polokalame i se isi aso, ae mo le taimi nei, o lea ua vaai atu toe 8 minute, ia ona ta lea o le itula e 8, ta le itula e 8, ia ona o tatou taumavae foi lea i lenei itula afiafi. Se mea lau faafofoga, ia vae tatou foi se pese e fai. Agai mai lea, ia faaiu atu le tatou polokalame. Hey guys, we need to buy samples. He lived down the other street. Get on up, get on in. Come on now and let the party begin. Can you go? What a brother, no once again, that gets the incredible. DJ. In the mix. Ia, o ai foi la ia, a. Tatou te talie lava ma tatou pei e ataata i fasafasaga a lea foi alo o le atunuu ma ana pesepesega, ae te silafia oe, leai ma se mea o sese o pese ia, a, e sao lelei, ia o aga taufaavalea a tagata, e fai o le sui taufaavalea, a o le tagata palota foi, oka, sole, se o le afi mumu le mea o le taufaavalea, ioe, o le tagata palota. A lea aumai vai lea e pei lava e agai i ai le tatou, tatou polokalame, e fasa le vale ae taunuu, leaga e le sese le upu. A, manatua foi e fai mai lava le, i le tala a le Tusi, o le taimi e te fai atu ai i le tagata o oe o le vale, ioe, o le matua fasi o tagata o lena ituaiga mea. A, o le taua la lea, fasafasa si vale, pei la ona fasafasa Misiluki, ae a e silasila totoa lava i ai, i nei vaitau o faiga palota, e fai o le tau faavalea o le sui tauva, ioe, ae faiaina foi le tau faavalea a le sui tauva i le tau faavalea a le tagata palota. Ioe, avatu le $100 nei, na fai mai lava, aua e te popole, paloka lau kama ia te oe. Ae uma ae, e ese le mea e palota ai. Ua ou vaai i tagata faapena, ua ou tilotilo, a o le mea malie, o tino ma aano, o tagata o aiga. Oi, o le mea lena e malie, pei e, pei e foliga malie foi lele i le tatou vaai ma tatou talanoa i ai. Ae leaga o le natura lena o le soifuaga ma le ola. Ioe. E pei e tatou te oo lava i le, i le, tau, i le faaiuga o mea uma, e le, e sese loa le mea e centre i ai le tagata. Ia o le mea la lea tatou te ola ai. E ola tau faavalea, e ola tau faaleaga, e ola tau faa, ioe, e, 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 e ola e pei e, e fia tu maualuga, ioe, e le, pau lava lea o le mea, tana foi lele, e le i tu faatasi i lalo o le spotlight i le olaga atoa. E i ai loa le taimi e tu ai le spotlight, te vaai lea e le toe fia tea ese ma le mea lena. Ioe. Aisea? Sese le mea e centre i ai tatou. Ae centre loa i, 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 e sao loa le mea e centre i ai le tagata. Po o le a le matuitui o mea, le a le leaga o mea e oo atu ia oe ma, e folo. Ioe. Ae le faapea la e te le muimui ai pe te le, ioe. Tatou te sese, aisea? Se leaga o le natura lea o le tatou olaga. Pau lava le mea o lo o saili mai le Atua, ia e iloa le mea e faaaoga totonu. Aisea? Leaga e sasi lava i autafa ma autafa, ae i ai lava le taimi e ta ai le taliga i lou, i, i, i lou taliga, ta ai le logo i lou taliga, vaai taua na e la sese. Vaai tatou na la sese ese ma le moa o le ala, toe soso i totonu. Ioe. E faapena uiga o le tagata ua, ua sao le mea e ogatotonu ai le soifua ma le ola. Ae tatou te omai loa faapea o tatou e mamā faasoloatoa i le lalolagi nei, sue la sila lau toe foi i Etena e te soifua ma e ola ai. Po o ai lava le faifeau, o le tala moni lava lea ua ou talanoa atu ai. Aisea? Leaga e ua ou manino lou tagata ola, leai o le natura o le, o le tagata soifua, e leai se taimi e avea ai oe matua. O le Atua lava ia, o le Atua. O oe ma au, o le mea na faia e le Atua. Fai mai le Atua ia te oe ma au, sao le mea e ogatotonu ai le soifua ma le ola. Mea na e alai na alu alu lava le tagata Samoa e pei e, a, a pei ona ou fai atu, o le loto lava ia, o le mea e faasino i luga i i, o le mafaufau. A o le mea lea te alu loa e talanoa i i le mea e tau o le moa, o le mauli, mau, mauli, mau, o le, mea, o le nofo e maulilo ai le agaga o le Atua, lou mauli, o le moa, fai mai ua tete lava lou moa. E tupu, aisea, e moomia e tatou na fai e sumamoa. E tau te pio solo ala i le olaga nei, ae e faatonu folau lava le moa lea. O ai le moa lea e moa ai oe ma au? Ioe, e ogatotonu tatou i le talalelei a Iesu. Iesu e faatonu folau oe, a ua e tiga, a ua e muimui tele, e te faalogo atu ai i le musumusu mai o Iesu ia te oe. Lava ia lena muimui sega. Lava ia lena muimui, la saga muimui a la po ifo a le aso o muimui. La e saga faitio a i fea. Ae leai ma se isi o tatou e sao ai i le mea lea. A o le tagata la ua sao le mea e ogatotonu ai, e faatonu folau le ogatotonu lea ia tatou. Ioe, tatou te iloa ai le mea e tau o le mu le loto i le alofa, ioe, ma faamagalo le tagata ua e ita i ai. ma faamagalo ai le tagata o ita mai ia te au. Ae a e tatalo la ma ou tatalo, e le gata ina e fai atu tamā faamagalo, ae faapea atu foi, ia e faamanuia i le ua fai ma fili. Talitonu foi la ia lea, e alu alu foi lena tagata, tatalo mai faapena mo au ma tatou uma. Aisea? Leaga e sili ona faamagalo mai ia, ia le Atua ia te oe ma au. Ia, ona faapea ai lea ma sau tala, Samoa e le atunuu pele, faapena uiga ma le soifuaga o lo o e soifua ma o tatou ola ai. Aua lava ne i o tatou folau ma le, ma le manatu, ioe, e i ai le taimi e fai ai oe ma au matua. O le Atua lava ia, o le Atua, o oe ma au, na faia e le Atua, ia ogatotonu le Atua ia te oe ma au, e faatonu folau ai lou soifua. E ui lava ina o tatou feita, e ui lava ina o tatou muimui i le isi ma le isi, ae i ai le taimi e manatu ai, le o lo o ogatotonu ia te oe ma au, faamagalo. Faamagalo le tagata lena e te ita i ai, ona faapea foi lea, ona faamagalo mai le Atua ia te oe. A o i ai se upu ua sasi Samoa, faamagalo la outou auauna. Ioe, mo le taimi nei, ia, e faapena le faaiuga o le tatou polokalame. E sosoo mai ia, le susuga i le alii faifeau, Samuelu Anapopo, e na te faaauau le tatou polokalame, ia, seia aulia foi ia le itula e latalata i le vaeluaga o le po ananei, ia, po o le vaeluaga foi o le po, ia ona tatou faapea lea ona taape, ia, ma manu o lo tatou matai, ioe, e manu ai i ina, manuia ai i inei. Ae mo le taimi nei, ia, soifua ma ia manuia Samoa. Lord. tele, ia, le fesoasoani mai, ioe, moni lelei, ia, tatou te vaivai uma. Ia, manuia le afiafi. Bye.